Bak surah hai tanyoe meuseu na sidroe uroe nyoe aneuk agam, katanya galak keu aneuk dara, neuk meukawen. Cuman dandang meukawen tingat ilée aneuk agam nyoe, alah dandang meukawen bah pacaran ilée. Peugöt lah saboh surat keu adik, licut bang, "Dik, apa kreh-kreh lam lampôh tubu, beurijuk palu makan boh putéh. Kalaulah adik cinta padaku, kubeli baju nyang muburék-burék katék." Tingat lé adik, "Oh ma, abang nyoe bèrèh that nyoe, sang galak keu lôn nyoe. Tapi lôn nyang meucewek han geubi buet ma. Nyoe payah lôn balah surat keu abang." Tuléh-tuléh cut adik, "Bang, boh pisang wak makanan cicém, boh pisang kléng makanan raja. Meunyoe meucewek bang lôn han lôn tem, tapi meunyoe meukawen bang, jipakat ju ureueng tuha." حي على الفلاح. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari jawaban saleuem, hi laju ramé nyang gohlom pajoh beuseupôt. Hana jadeh peue. Ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka hi ka lheueh bu. Hi laju adak kuah lam bu tamah rumoh plé. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab tabsiratan liulil albab, la makhluqin wa la syubhatin fihi wa la irtiyab. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul arbab. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu min akramis syu'ubi wa asyrafis syi'ab. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil mi'ad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillah wa birahmati falidzalika falyafrahu wa khairum mimma tajma'un. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Man ahabbani kuntu lahu syafi'a yaumal qiyamah. Wa inna aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya shalah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Di awal langkah nyang paleng phon-phon that, meunurot ulôn tuan pike hana tutoe nyang leubeh aula, nyang leubeh layak, nyang keuluar daripada bibir seurang hamba, melainkan seugeunap puja, puji, puja geutanyoe banmandum, saban sare geutanyoe puwoe keu sidroe Po teuh Allah. Dan mari lé geutanyoe beusabe-sabe dalam keuadaan tasyukur teuhadab nikmat Allah. Le that-that rahmat nyang ka neubi lé Allah, jai that-that nikmat nyang ka neulimpahkan lé Allah. Meunyoe seandainya geutanyoe bersyukur, berterima kasih terhadap apa yang telah neutitipkan oleh Allah, Allah neumeujanji kepada geutanyoe, "La azidannakum," akan lôn tamah nikmat nyan terhadap gata. Tapi bila seandainya yang tanyoe lakukan mubalik, hana bersyukur terhadap nikmat Allah, hana berterima kasih terhadap rahmat yang telah dititipkan Allah, nggak mau tahu terhadap rahmat dan nikmat yang telah diberikan Allah. Ingat, "Inna azabi lasyadid," sesungguhnya azab lôn cukup brat that peudeh. Geutanyoe ureuëng Islam, umumnya di Indonesia, khususnya di nanggroe Aceh, taseumbahyang siuroe simalam limong watée. Na nyang reman lom siuroe simalam siwatée. Mugreb agai gobnyan. Na nyang reman lom seumbahyang nyan siminggu sigoe. Jumat sagai. Seumbahyang wajéb uroe Jumat, seumbahyang sunat uroe raya. Tetapi saudara geutanyoe nyang na di luar nanggroe, saudara muslim geutanyoe nyang na di Palestina, nyang na di Uighur, nyang na di Irak, ureuëng nyan geuseumbahyang siuroe simalam nam watée. Limong watée ka geuseumbahyang wajéb, saboh watée teuk untuk seumbahyang janazah. Na saja ureuëng nyang meuninggai, na saja leudakan suara beureutoh beudé di bak-bak saboh teumpat, beureutoh bom bak-bak saboh teumpat, na saja jasad nyang tergeletak di pinggir jalan, na saja tieb uroe Tuhan ureuëng nyang meuninggai, payah seumbahyang jeunazah tieb uroe Tuhan. Rupanya di nanggroe gob hana aman. Rupanya di daerah gob hana damai sebagaimana yang geutanyoe rasakan. Maka meunyoe ka dumnoe ka neutitipkan damai lé Allah, dumnoe ka neutitipkan kesejahteraan lé Allah, mantong gak peduli tanyoe dengan rahmat Allah, mantong tidak mau tahu dengan nikmat yang telah diberikan Allah, mantong tidak bersyukur dengan apa yang dititipkan Allah. Ingat, "Inna azabi lasyadid," sesungguhnya azab lôn cukup brat that peudeh. Maka senantiasa geutanyoe dalam keadaan bersyukur terhadap nikmat Allah. Kemudian rahmat beriring sejahtera, tameulakée senantiasa sampai kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka neuba ajaran nyang suci murni, ajaran nyang neupiléh lé Allah, ajaran nyang neuridha lé Allah. Kemudian rahmat beriring sejahtera, saban sari tameulakée beuseunantiasa mengalir kepada al dan sahabat droeneuh nyan, nyang ka neuba ajaran bersama Rasulullah, neukuatkan ajaran nyang neuba lé Rasulullah dalam mendaki bukit yang tinggi dan turun ke dalam lembah yang dalam. Apa sebenarnya yang mereka cari? Apakah para sahabat yang ikut Rasulullah nak merumpok jabatan singoh? Bukan. Apakah sahabat yang ikut Rasulullah nak merumpok kedudukan singoh? Bukan. Tapi mereka berjanji kepada Rasulullah untuk setia kepada Nabi hingga sampoe 'an akhé masa selesai dalam menyebarkan ajaran Islam. Kemudian ta'zim wa takrim kepada ulama-ulama Allah, baik yang mutaqaddimin maupun yang mutaakhirin, yang muktabar mereka semuanya. Ta'zim wa takrim ulôn tuan, setinggi-tingginya kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, Abi, Abon, Walidi, Walid, Abu, Abati, dan gurée-gurée ulôn tuan nyang laén banmandum. Kemudian ta'zim ulôn tuan nyang setinggi-tingginya kepada Teungku Imum Syik geutanyoe bersama, kepada Teungku Imum Gampông, kemudian ta'zim ulôn tuan nyang setinggi-tingginya kepada Teungku Geuchik beserta jajaran gobnyan, nyang ulôn tuan muliakan kepada Ketua Pemuda beserta gerakan gobnyan, nyang ulôn tuan muliakan kepada Tuha Peuet, Tuha Lapan, ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe, nyang ulôn tuan muliakan kepada kaum mak, kaum ayah yang sidang jamaah pendengar yang insya Allah dimuliakan Allah. Kemudian kata sayang dan kata gaséh ulôn tuan kepada santriwan dan santriwati. Kemudian rasa hormat ulôn tuan kepada seluruh Hadirin sidang jamaah pendengar yang dirahmati Allah, nyang rayeuk-rayeuk hana ulôn tuan sebutkan nama, gelar dan titel gobnyan. Nyang ubit-ubit pula hana ulôn tuan sebutkan nama gobnyan satu persatu. Tapi tameulakée bak Allah, geutanyoe nyang tapeugét acara tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, lagée nyoe tameuduek-duek di yup umbon nyang sepi-sepi, nyang sepoi-sepoi basah. Lagée nyoe tameuduek-duek ramé-ramé, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, tameulakée bak Allah beulagée nyoe singoh tameuduek-duek ramé-ramé dalam syurga bersama Nabi Muhammad. Ha, rayeuk keudeh bak kheun amin. Sang-sang tamong syurga mada ngon amin-amin. Boh ka, kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah, sigohlom geutanyoe tamong laju-laju dalam pembicaraan, mungkin ada kala baiknya ulôn tuan pike bah keuh ulôn tuan perkenalkan diri ilée, kon jeuet mak? Jeuet, karena geupeugah lé ureuëng gampông ulôn tuan ideh di Arab, lagée nyoe geupeugah, "La tarju wa la tarham." Tak kenal makanya tak sayang. Kalau sudah sayang, timbul rasa cinta. Kalau sudah cinta, rela berkor. Man teungku peue nyan jak perkenalkan diri tameucinta enteuk nyoe. Kon kubuet tameucinta. Soe teuoh kadang abang abu teungku lewat ulôn tuan teuk daerah ureuëng droeneuh. Neuteugor, neuucapkan salam, neumumat jaroe, nak jeuet keu syedara. Cukup rayeuk fadilah daripada meurumpok, tamumat jaroe dan taucapkan salam, cukup rayeuk. Salah satunya adalah neupeuampon desya lé Allah. Sebagaimana dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah, "Ma min muslimaini wa yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghafarallahu lahuma qabla an yufarriqa." Tidak ada daripada dua orang muslim meurumpok bak jalan, mumat jaroe dan taucapkan salam, "Assalamualaikum," illa ghafarallahu lahuma qabla an yufarriqa, kecuali neupeuampon desya lé Allah Taala kepada dua droe hamba nyoe nyang dimumat jaroe dan diucapkan salam. Makanya cukup rayeuk fadilah daripada tamumat jaroe sesama muslim. Ampon desya teuh. Bang, nyoe geutanyoe ka tamumat jaroe dua teuh, nyoe sama dengan ka ampon desya dua teuh. Oh, alhamdulillah. Jadi neupeuampon desya lôn nyoe bang beuh, ka bereh. Bang, desya-desya thon nyang ka awai lom, neupeumeu'ah beuh, ka bereh. Oh, utang-utang lom. Oh, utang-utang han. Utang payah bayeue seucara laén, hase ngon mumat jaroe. Dalam artian, meurumpok deungon sesama muslim, tamumat jaroe, taucapkan salam, salah satu hikmah jih neupeuampon desya lé Allah Taala sebelum geutanyoe berpisah. Makanya ma, nyoe ulôn tuan perkenalkan diri lé. Enteuk kadang meurumpok ulôn tuan di gampông ureuëng droeneuh, di daerah ureuëng droeneuh, neutegur, neuucapkan salam, nak jeuet keu saudara geutanyoe. Ma, nama ulôn tuan Muhammad Khairuzzan Mustafa. Nama ulôn tuan Muhammad Khairuzzan Mustafa. Mustafa, my father. Abu ulôn tuan. Ulôn tuan ma lahir di Tangse. Ulôn tuan lahir di Tangse, kemudian ulôn tuan jinoe siat ka meunetap di dayah Cetrung nyang neuasuh oleh Ayah Min Cetrung. Kemudian ulôn tuan juga ka meunetap keudeh u Lhokseumawe mak. Keudeh pakon ideh teungku, karena ideh ala balo. Maka ka meunetap keudeh. Maka teutap nan-nan pane Teungku Khairuzzan Tangse, lahé sagai ideh, tapi tinggai ipat di Lhokseumawe. Boh ka mak, mak, ayah yang dirahmati Allah. Ulôn tuan mak merasa bahagia dan merasa bangga, pakon teungku, karena barojih ureuëng chik ulôn tuan neuboh nan lôn deungon nan Muhammad. Pakon bahagia neuh teungku? Salah saboh daripada hikmah taboh nan aneuëk Muhammad. Nyoe dum mulia Nabi geutanyoe malam nyoe. Bék ilée ulôn peugah kiban akhlak Nabi. Bék ilée ulôn tuan peugah kiban ciri postur tuboh Nabi. Bék ilée ulôn tuan peugah kiban mukjizat Nabi. Dum nama Nabi mantong nyoe phon lôn tuan neuk peugah malam nyoe cukup mulia. Allah Ta'ala neupeuagungkan Nabi Muhammad, bahkan neupeugah, dubna mulia nama Nabi Muhammad. "Innal faqra la yadkhulul buyutan fihi ismu Muhammad." Sesungguhnya fakir hai tamong lam rumoh, nyang mana lam rumoh nyan na nama Muhammad. Nyoe dum mulia nama Nabi Muhammad. Makanya mak geutanyoe taboh nan aneuëk deungon nama Muhammad. Fakir, papa, hai tamong lam rumoh, nyang mana lam rumoh nyan na nan ureuëng bernama Muhammad. Ka saboh, ka saboh ilée. Makanya woe dari inoe teuk meunyoe na lahé sinyak boh nan Muhammad laju mandum. Mai teungku kamoe ya inong kiban, boh Muhammadiyah. Ya agam Muhammad, ya inong Muhammadiyah. Salah saboh daripada hikmah taboh nan aneuëk Muhammad putra, neupeugah lé Rasulullah, saking agungnya Nabi Muhammad dan neupeuagung Nabi Muhammad, neupeugah lé Allah Ta'ala dalam hadis kudusi nyang diriwayat lé Abu Naim. Putra neupeugah, "Wa izzati," neupeugah lé Allah, "wa jalali la u'adzibu ahadan tusamma bi ismi min asma'ika binnar." Hai Muhammad, demi ketinggian lôn dan demi keagungan lôn, peugah lé Allah, "La u'adzibu ahadan," han akan lôn azab seorang pun daripada umat gata Muhammad, "tusamma bi ismi min asma'ika binnar," nyang iboh nan deungon nan Muhammad. Makanya cukup rayeuk pahala, cukup rayeuk hikmah taboh nan aneuëk deungon nama Muhammad. Tanyoe nyang keu lagée haba nyan kadang-kadang nan ka gét, cuman bak droe teuh hana gét. Nyang inoe tanyoe. Nan ka gét Muhammad Nuh, panggilan keren Noah. Alah, hai ma-eu. Nan lagak keudeh Aisyah, hana paih teungku pu Aisyah lom thon ka thon 2020. Gara-gara sering mat HP, hana paih nan Aisyah. Edit. Gara-gara sering browsing, pancing, kencing, pu lom nyan. Ubah dari Aisyah, oh, panggilan Ica. Alah, hai ma-eu. Padahai nan ka gét. Maka ma, salah saboh hal nyang harus neulakukan lé ureuëng chik phon-phon adalah geuboh nan aneuëk deungon nan nyang gét. Karena uroe akhirat singoh phon-phon neuhôi lé Allah Ta'ala adalah Muhammad. Neuhôi nama Nabi Muhammad lé Rasul geutanyoe pang ulée alam beudôh gobnyan beurangkat keudeh bak Allah Ta'ala neuhôi lé Allah. Kemudian ubena nama-nama Muhammad nyang laén keunong mandum, masôk mandum dalam nama Muhammad, jak ureuëng nyan nyang nama-nama Muhammad beudôh mandum. Kemudian neuhôi Abu Bakar, beudôh lé Khulafaur Rasyidin nyang pertama Abu Bakar beurangkat menghadap Allah Ta'ala. Ubena nama-nama laén nyang seumana, nyang seunama deungon Abu Bakar pula beurangkat jak keudeh menghadap Allah Ta'ala. Nama kemudian Umar, Utsman, Ali dan para wali-wali Allah terus sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe neuhôi. Tinggai teuk nama-nama nyang hana meupuo cap. Toh nama meupuo cap? Alek. Toh nama hana meupuo cap? Leo. Ya inong toh Preti, Melati, Harum, Mawangi. Nyang meunan-meunan taboh nan hana meujan geuhôi nyan. Maka boh nan aneuëk deungon nan nyang gét, nak bagah neuhôi uroe akhirat. Boh ka mak, ka lheueh lôn tuan peugah bunoe, nama ulôn tuan Muhammad Khairuzzan dari Tangse dan tinggai ulôn tuan di Lhokseumawe. Seumoga kadang meurumpok geutanyoe ukeue, neumumat jaroe, neuteugor beujeuet keu saudara. Tapi mumat jaroe mak khusus kamoe ya agam-agam mantong. Ya agam-agam khusus meunyoe kamoe ya agam, jangankan mumat jaroe, adak cipika-cipiki pih jeuet. Tapi meunyoe nyang perempuan, nyoe don't touch me. Jangan sentuh aku. Pakon hanjeuet sentuh teungku, hanjeuet meusentuh ureuëng inong ngon ureuëng agam, hanjeuet. Terjadi fitnah, terjadi rasa suka galak lam até, ban ka galak, tham trok galak lam até, desya. Ban tamumat jaroe sidroe ureuëng agam, keubeutulan gobnyan ganteng, ureuëng inong pih keubeutulan cantik, sab ban geumat jaroe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Mumat jaroe, ban geumat jaroe, trok ju rasa galak lam até. Ka desya. Maka hanjeuet bersentuhan laki-laki dan perempuan. "Li ayyut'ina ala ra'si ahadikum bi mikhyatin minan nar khairum min an tamussa yada imra'atin la tahillu lakum." Leubeh gét geucok ngon aneuëk labang nyang ka seu-uem neutot, neutôb bak ulée geutanyoe lam utak geutanyoe, leubeh gét neutôb deungon labang nyan keubandeng tajak sentuh kulét perempuan nyang perempuan nyan hana halal bagi geutanyoe. Raya desya rupanya. Man teungku, kamoe nyang tuha-tuha neuk salam ngon gurée kiban? Oh, jeuet neusalam, tapi neulapék jaroe nak bék teusentuh kulét langsong deungon kulét. Boh ka mak, nyoe ka tatamong bacut-bacut, ka siap deungon ceuramah ilée droeneuh? Ka siap. Boh ka, mi ka siap tates. Malam nyoe geutanyoe tapeugét acara Isra Mi'raj. Neu, rat neuseuôt. Hai peue Isra Mi'raj, meumulot keudroe abéh. Nyang meuhi phon kon laju ka hana sadar. Malam nyoe tapeugét acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad, atau ureuëng tanyoe meukam jaweueb laju. Nabi geutanyoe Nabi Musa, hai peue Musa Nabi geutanyoe? Ata bék meuka jaweueb droeneuh. Ka, mak. Ureuëng Hindu, mereka punya satu orang yang dipuja dan dipuji. Ketika na sidroe-droe ureuëng ditanyong, "Hai bang, droen peue agama?" "Hindu." "Bisa neutunjukkan bak kamoe soe ureuëng nyang neupuja lé droeneuh, nyang neuanggap karamah ureuëng nyan lé droeneuh?" "Bisa." "Toh, pat patong Buddha nyang kamoe puja-puja." "Oh, meunan?" "Iya." "Abang, droeneuh peue agama?" "Lôn agama Kristen." "Bisa neutunyok bak kamoe soe ureuëng nyang neupuja dan ureuëng nyang neupuji lé droeneuh?" "Bisa." "Nyang toh?" "Ipat na sebuah lukisan. Sidroe perempuan geupakée keurudung deungon bayi nyang na dalam pangkuan gobnyan, nyang katanya perempuan nyan adalah Bunda Maria atau Maryam. Nyang na dalam pangkuan nyan, nyang katanya itulah Isa Al-Masih atau Nabiullah Isa. Itulah orang yang kami puji, bahkan kami anggap mereka itu suci, bahkan kami anggap mereka itu sebagai Tuhan." Kata ureuëng pane, "Ilôn ureuëng Islam. Jeuet tatunyok bak kamoe soe ureuëng nyang gata puji-puji, nyang gata puja-puja?" "Oh, ma bang. Hai kamoe na ureuëng nyang meupuja, nyang meupuji, tapi han tu'oh peugah, poto hana, patong pih hana ipeugét. Makiban cara cit neupeuturi bak gob?" "Oh, ma, meunyoe hana tatu'oh cara mak, kan keu malam nyoe neudeungoe lé. Malam nyoe ulôn tuan gambarkan kepada geutanyoe banmandum, paling tidak bacut-bacutlah mantong kiban kira-kira postur tubuh Rasulullah yang cukup mulia. Mak, meutuwah that-that mata, meutuwah that-that tuboh, soe nyang beurtemu langsung nyang ka leubeh mulia, bahkan soe nyang meurumpok kalon Rasulullah dalam mimpi, meutuwah that-that tuboh siman nyan. Maka soe tu'oh kadang malam nyoe, mak, di antara tanyoe na nyang cukup cinta kepada Rasulullah, di antara geutanyoe na nyang rindu dendam kepada Rasulullah, ingin takalon Nabi, ingin tameurumpok ngon Nabi. Gara-gara tapeugét acara maulid lagée nyoe rupa, tapeurayeuk uroe lahé Nabi, soe tu'oh gara-gara cinta teuh keu Nabi, meumeulumpoe teuk deungon Rasulullah. Tapi gara-gara hana taturi, tapike nyan Shahrukh Khan. Padahai Nabi nyan kadang. Teungku, ilôn na meulumpoe, Teungku, tapi lôn pike nyan Amitabh Bachchan. Padahai Nabi kadang nyan. Maka malam nyoe ulôn tuan peugah ilée phon. Tajak ilée tanyoe melalui postur tubuh Rasulullah yang sangat mulia. Neucerita di dalam kitab Syarah Ibnu Hisham. Pula lé Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, juzuk nyang keulhée bak Bayanus Sifati Sayyidil Mursalin, inan na neuceukat agak sedikit kiban tuboh Rasulullah yang sangat mulia. Karena neupeugah tidak ada satu manusia pun yang melihat Rasulullah sebentar, kecuali dia akan rindu ingin menatapnya kembali. Tidak ada satu orang pun yang duduk sebentar bersama Rasulullah, kecuali dia ingin duduk kembali, rindu untuk duduk kembali bersama Rasulullah. Cukup ceudah Nabi geutanyoe. Maka neupeugah inan dalam kitab nyang ulôn tuan peugah saat nyoe bahwa Rasulullah meunyoe takalon dari keue, neupeugah rambut Rasulullah itam. Itam that-that. Pula rambut Rasulullah hana keriting that, pula hana teupat that-that. Dalam artian, meunyoe bahasa jinoe ikheun ikal bergelombang. Beda ngon ôk geutanyoe persis lagée Indomie maté kompor. Rasulullah hana lagée nyan, seb lagak ôk nyoe. Kemudian dho Rasulullah neupeugah rayeuk meusulah, tapi hana terlalu rayeuk. Kemudian alis Rasulullah neupeugah lagak bagaikan bulan sabit nyang meu-uke di malam nyang seupôt. Begitu nampak, begitu jelas, dan agak meusambong bulée keuneng Rasulullah nyang kiri deungon bulée keuneng nyang kanan. Kemudian neupeugah, tapeurhatikan bola mata Rasulullah, bola mata nyang hitam cukup brat hitam, bola mata nyang putéh cukup brat putéh. Bila seandainya geutanyoe neuk tabeurkaca, neuk taneuk lhôh bak ceureumen, hana ceureumen, jeuet tameulhôh bak bola mata Rasulullah, nyan dum beuning, nyan dum lagak bola mata Nabi. Beureuséh, beursinar. Kemudian neupeugah meutakalon boh hidong Rasulullah, neupeugah mancong. Brat mancong, ciri-ciri ureuëng Arab. Beda ngon boh hidong geutanyoe, peureuséh lagée silai tangen dum. Boh hidong Rasulullah cukup lagak. Kemudian meutakalon bibir Rasulullah, bibir Rasulullah han ubeuet, pula han rayeuk, tapi agak keu rayeuk bacut. Lagak bibir Rasulullah, han sama bibir geutanyoe óh watée takhém meusaho geulinyueng. Tapi bibir Rasulullah cukup lagak dan sempurna. Kemudian neupeugah meutakalon brewok Rasulullah, jenggot droeneuh nyan bagaikan leubah bergantung. Brewok Rasulullah meutakalon neupeugah nampak kulit yang bersembunyi di belakang jenggot, di belakang brewoknya. Mak, meutakalon jenggot Rasulullah leubeh kureueng lagée jenggot ulôn tuan lah. Boh pane na, Rasulullah jauh leubeh sempurna, hana mupat tinggai geutanyoe. Kemudian neupeugah Rasulullah, bahkan setiap nabi Allah berikan kekuatan sidroe nabi setara kekuatan sidroe nabi deungon 10 droe jenderal nyang laén. Teuga that-that para anbiya. Teuma meunyoe Nabi Muhammad pang ulée segala rasul, pang ulée segala nabi, leubeh nibak nyan. Bahkan pernah terjadi saboh peristiwa di medan perang. Takkala 150 droe tentara kafir Quraisy diterobos saboh gerbang, meunyoe hana salah ulôn tuan gerbang Khaibar. Takkala diterobos 150 droe, Rasulullah rot blah deh neutheun deungon siblah jaroe, gurudum, gurudum, tapi pintoe nyan hana mumet pih. Nyan dum teuga keukuatan Nabi Muhammad. Kemudian Rasulullah neubi lé Allah Taala bahô neuh nyang reumbang. Bahô neuh nyang keumang, reumbang, jeunjang peuet sagoe, tapi kulét droeneuh nyang licén di asoe taubah bagaikan bungong jeumpa. Neupeugah dalam kitab Syarah Hisyam bunoe, dubna halôh kulét Rasulullah. Neupeugah watée Rasulullah beurwudhu, bak tapak gaki neuh han idong ie. Nyoe dum halôh tapak gaki Rasulullah, mangka hana sama ngon geutanyoe. Geutanyoe tapak gaki geutanyoe meusikap lé jamok blah wie, roh meugaroe ngon tapak uneun, teupluek iteubiet darah. Bahkan meuseu lé tapeugét meja geutanyoe hana lé ija nyeh nyan, hana lé nyan, jeuet nyeh ngon gaki. Nyoe dum tapak gaki geutanyoe. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cukup lembut. Jangankan kulét muka, kulét jaroe, kulét badan, kulét tapak gaki neuh mantong watée neuh beurwudhu han idong ie. Nyoe dum halôh tapak gaki Rasulullah, kiban lom kulét nyang laén. Mak, kemudian Allah Taala ka lheueh neuciptakan Rasulullah deungon sesempurna-sempurna bentuk. Kemudian Allah neutamah lom kepada Nabi Muhammad nyoe mak deungon keumuliaan akhlak. Ka rupa neuh cukup lagak, akhlak neuh cukup mulia. Dubna gét akhlak Nabi mak. Bak saboh watée pernah Rasulullah neuduek di masjid, teungoh neuberikan hadis kepada para sahabat-sahabat. Hingga tiba-tiba pada saat nyan neuceritakan na sidroe ruhban. Ruhban adalah seorang pendeta Yahudi. Takkala Rasulullah teungoh, meunyoe bahasa geutanyoe neuseumeubeuet, teungoh neuduek dalam majelis, sahabat-sahabat dum meuduek ramé di hadapan Rasulullah. Tiba-tiba ijaklah sidroe ruhban nyan, Rasulullah lheueh neupakèk surban mak, neupakèk lom ija sikrek teuk neubalot bak bahu lagèe nyoe rupa. Tiba-tiba ijak si ruhban nyan, ditarek bak ija ridak Rasulullah hingga meuceukak takue Nabi, merah muka bak neupeutheun lé Rasulullah. Bukan berarti Rasulullah han ék neulawan, keukuatan Rasulullah leubeh nibak manusia. Tapi pada saat nyan Rasulullah dengan akhlak droeneuh nyang mulia, neupeutheun, neusabar. Ditarek lé sidroe ruhban nyan bak takue Nabi, hingga pada saat nyan bak ija rida Nabi, hingga Rasulullah merah muka bak neupeutheun. Lé Umar pada saat nyan neukalon peristiwa nyang lagée nyan rupa, langsung neukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, izinkan kupancong lehernya." Mirah muka Umar pada saat nyan, seakan-akan darah Umar ju ingin adak jeuet neuramah si Yahudi nyan. Lé para sahabat-sahabat nyang laén pula ka hana teunang bak neuduek, karena mereka melihat Rasulullah ditarik bak takue bajée lagée nyan rupa. Hingga pada saat nyan Rasulullah neupeugét isyarah kepada Umar, "Umar, teunang gata, teunang gata Umar." Hingga Rasulullah meunoleh keu beulakang, neukalon u likot, neukalon sidroe peundeta Yahudi. Neutanyong lé Rasulullah, "Taduek ilée gata, taduek ilée sampéng lôn?" Neutanyong lé Rasulullah, "Peue na peureulée gata tajak hingga lagée nyan rupa teuhadab lôn?" Ijaweueb lé ruhban, "Hai Muhammad, lôn jak keunoe bak gata uroe nyoe Muhammad, lôn neuk tagih hutang. Bayeue utang lôn Muhammad. I gata memang ureuëng Quraisy, lheueh galak that meuutang, beu-o that bayeue, hana malée gata." Lé Yahudi nyoe malah ijak iji seucara lagée nyan meundadak, malah icaci dan dimaki-maki Rasulullah. Neujaweueb lé Rasulullah, "Beutôi lôn tuan, na ulôn tuan meuutang keupada gata 20 sa'. Tapi janjikan uroe nyoe sigoe minggu keue. Pakon uroe nyoe gata tajak leubeh awai bak lôn?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hana mau tahu Muhammad. Pokoknya gata ureuëng Quraisy lheueh galak meuutang, geuthat beu-o bayeue. Hana malée-malée lé muka nyan. Uroe nyoe Muhammad bayeue utang lôn." Lé Rasulullah pada saat nyan neupeugah ju bak Umar, "Umar, beurangkat gata Umar keudeh bak Baitul Mal, tacok kurma 20 sa', tajok utang lôn keupada Yahudi nyoe." "Gét, ya Rasulullah," neuseuôt Umar. Keumudian neusambong lé Rasulullah, "Dan Umar, tacok 20 sa' teuk Umar." Neujaweueb lé Umar, "Ya Rasulullah, 20 sa' bunoe nyan adalah hutang droeneuh keu Yahudi nyan. Cuman 20 sa' teuk keupeue, ya Rasulullah?" "Umar, 20 sa' teuk seubagai sanksi teuhadab gata ka lheueh ta-ancam nyawöng Yahudi nyoe. Talakée poh ibunoe kon, talakée pancong takue jih kon, bék mayang-mayang nyawöng nyan. Cok 20 sa' teuk, jok seubagai sanksi gata ka lheueh ta-ancam Yahudi nyoe." Rasulullah pada saat lagée nyan mantong bisa neucok huköm seucara bijaksana. Ka kheueh Umar pada saat nyan deungon rasa nyang agak marah teuhadab Yahudi kareuna meunan peurilaku jih teuhadab Rasulullah, beurangkatlah Umar neujak keudeh Baitul Mal, neujak bacut-bacut, neujak bacut-bacut. Hingga pada saat nyan Umar, Yahudi bunoe neuikot Umar dari likot. Tiba-tiba teungoh diikot Yahudi nyan dijaga jarak ngon Umar. Tingat nyoe Umar nyoe beungéh that nyoe. Nyoe meunyoe toto takot pèe geupeuduek eunteuk. Akhirnya Yahudi nyan geujak bacut-bacut ilikot geuseutôt Umar dan sambilan neuk geujak neupeugah lé Yahudi, "Hai Umar, ilôn Umar neuk peugah sipeue-peue bak droe keuh, hana deungoe haba kah?" Neukheun lé Umar, Umar begitu beungéh that teuhadab Yahudi nyan kareuna meunan peurilaku jih keupada Nabi. Tapi Umar, "Hana deungoe haba kah, ka iem bék kapeugah haba. Meunyoe kajak, kajak ju kaseutôt lôn. Kapeugah haba nyoe likot." Tapi Umar, "Lôn neuk peugah sipeue-peue, hana deungoe haba kah, ka iem laju mantong." Umar, "Hai, lôn neuk peugah haba sipeue-peue, hana deungoe haba kah." Akhirnya Yahudi nyan dipeugah deungon cepat, "Hai Umar, kapike kah ilôn pungo nyoe?" Saat nyan Umar meutahe geuteuk, "Pakon ikah raya that su keu lôn? Kadeungoe lé kupeugah, meuhana cara laén kupeugah bak kah. Hai Umar, kasangka ikah ilôn pungo peue? Lôn jak lam masjid, lôn tarek ridak Nabi gata. Lôn tarek hingga mirah muka-muka geuh, lôn caci maki, lôn maki-maki gobnyan, kapike kah ilôn pungo ku nyoe? Hai Umar, beuna kateupeue lé kah Umar beuh, nyang bahwa lôn adalah sidroe peundeta. Ka lheueh lôn seutôt dalam kitab Taurat, lôn kalon bahwa bak Muhammad nyoe na ciri-ciri nabi teurakhir abéh bak jih, tinggai saboh teuk nyang teungoh lôn preh-preh bak jih, hai Umar. Nyoe uroe nyoe ka lôn rumpok." Baru tahe Umar, "Pakon meunan, peue teuma tanya?" "Kadeungoe lôn peugah lé, makanya bunoe hana kadeungoe kah. Kayue iem gob, gohlom tapeugah haba ka kayue iem. Kiban taiem gohlom tapeugah haba?" "Hai Umar, beuna tateupeue lé gata. Ka lheueh lôn seutôt dalam kitab Taurat, bahwa bak Muhammad ciri-ciri nabi mandum ka na bak jih. Cuman hai Umar, saboh teuk teungoh lôn preh-preh. Peue teuma? Meutuléh dalam kitab Taurat bahwa Muhammad rasul penutup daripada segala anbiya, na saboh sifeuet bak jih nyang tuléh idéh adalah ghalaba hilmuhu ghadbah. Rasa sayang Muhammad terhadap manusia bisa mengalahkan kemarahannya. Bunoe ka lôn dumpok, wahai Umar. Dalam keadaan marah, Muhammad bisa sayang keu lôn, han icok laju tindakan. Lôn bunoe, hai Umar, ka lôn persiapkan nyawöng lôn. Ka lôn pertaruhkan nyawöng lôn bunoe watée lôn tes. Nyoe Muhammad nyoe, nyoe nabi peue kon? Meunyoe seandai jih kon nabi, ka maté kée bunoe. Hai Umar, meunyoe seandai nyoe Muhammad nyoe kon rasul, hana rasa gaséh bak jih, lôn ka bunoe ka putôh takue kuh, kareuna lôn jak tarek rida Muhammad di hadapan gata nyang cukup ramé lagée nyoe rupa. Tapi lôn rumpok bunoe salah saboh sifat penutup bak jih adalah ghalaba hilmuhu ghadbah. Rasa sayang Muhammad mengalahkan kemarahannya. Maka uroe nyoe lôn sadar, hai Umar, cok nyoe kurma-kurma hana payah bayeue keudeh. Cok kurma-kurma, peuduek keunan bak sot, jinoe mé lôn keudeh bak Muhammad. Nyang beutôi ka peugah, geukheun lé Umar, beutôi ka mé laju bagah. Ka gét meunyoe meunan, neucok ju lé Umar sidroe Yahudi nyoe, neuba ju keudeh bak Rasulullah. Hingga watée trok di hadapan Rasulullah, ikheun lé Yahudi nyoe, "Wahai Muhammad, uroe nyoe lôn sadar bahwa gata beutôi seorang nabi. Lôn kalon rasa gaséh sayang gata kon keu ureuëng Islam mantong, bahkan keu lôn Yahudi hana tacok tindakan beurangkaho. Peunoh bijaksana, peunoh rahmat ajaran bak gata, wahai Muhammad. Oleh karena demikian, hai Muhammad, mat jaroe lôn, peutamong lôn dalam agama gata." Pada akhirnya, lé Yahudi nyoe diucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar Rasulullah." Tamonglah Yahudi dalam agama Islam. Makanya mak, peue teuma penyebab Yahudi nyoe tamong Islam? Peu kheueh gara-gara geubayeue hutang lé Rasulullah dua sak kurma? Kon. Peu kheueh gara-gara geutamah lom 20 sak teuk? Kon. Tapi gara-gara Rasulullah na rasa sayang dalam até neuh, rasa sayang yang mengalahkan kemarahan gobnyan. Maka beutôi lagée kheun-kheun lé ureuëng, budi pekerti nyoe meuikat teuh. Budi pekerti yang membuat ureuëng luluh até. Budi pekerti yang membuat ureuëng sayang kepada geutanyoe dan item ikot geutanyoe. Maka beutôi lagée kheun-kheun lé ureuëng. Peue teuma kheun, pisang emas bawa berlayar, pisang raja di atas peti, hutang emas wajib dibayar, hutang budi dibawa mati. Maka ada aneuk muda-muda uroe nyoe kon na cit kheun, meunoe kheun, sentuhlah dia pas di hatinya, dia pun akan menjadimu untuk selamanya. Cie, kheun lé aneuk muda-muda. Maka nyang peureulée peugah peue teuma, akhlak Rasulullah membuat Yahudi nyoe sadar akan kebenaran agama Islam dan sadar akan rahmat nyang na bak Rasulullah. Kemudian, mak, takalon bagaimana Allah Ta'ala neumuliakan Nabi Muhammad dengan neutamah mukjizat kepada Nabi. Lheueh neuciptakan Rasulullah dengan bentuk tubuh yang cukup sempurna, neutamah lom lé Allah Ta'ala kemuliaan kepada Nabi dengan akhlak yang cukup mulia. Kemudian Allah neutamah lom keagungan kepada Nabi Muhammad dengan mukjizat yang luar biasa. Salah satunya Al-Quran. Maka Al-Quran nyan mak beugét that-that payah tajaga. Hai gata nyang dara-dara, beugét that tajaga Al-Quran. Gata aneuk-aneuk meutuwah, Al-Quran nyan jaga beugét, bék tatijik-tijik Al-Quran beurangkaho. Bék tacoret-coret Al-Quran beurangkaho. Meunyoe hana iseumbahyang, han jeuet mat-mat Al-Quran nyan. Jangankan neuk tamat Al-Quran hana iseumbahyang, kitab terjemahan Al-Quran nyang sadub ayat deungon terjemahan hana iseumbahyang han jeuet mat. Meunan neupeugah di dalam kitab Syarah Bahjah Al-Wurudiyah halaman 151, halaman 281, juzuk yang pertama. Bahkan neupeugah di dalam kitab Bujairimi ala Khatib, jangankan neuk tamat Al-Quran hana iseumbahyang, meja nyang geupeugét khusus untuk meurunoe Al-Quran, Na Al-Qur'an inan ateueh meja, itanyoe hana iseumbahyang, jangankan neuk tamat Al-Qur'an, meumeja nyan hanjeuet mat, nyoe dum agung Al-Qur'an. Bahkan neupeugah di dalam kitab Tuhfatul Muhtaj bi Syarhil Minhaj, jilid nyang pertama, ji halaman 152. Peue teuma neupeugah, jangankan neuk tamat Al-Qur'an hana iseumbahyang, papeuen tuléh, nyang mana papeuen tuléh nyan disediakan untuk belajar Al-Qur'an. Na tulisan Al-Qur'an, na tulisan ayat inan bak papeuen, hana iseumbahyang, jangankan neuk tamat Al-Qur'an, meupapeuen nyan hanjeuet mat. Nyoe dum agung dan mulianya Al-Qur'an. Kemudian Allah Ta'ala neuberikan kepada Nabi Muhammad lom putra mukjizat yang cukup nyata yang deuh takalon uroe nyoe. Bahkan uroe nyoe mantong memberikan bekas putra neuplah buleuen deungon teulunjuk hingga teuplah buleuen dua. Siblah buleuen ipo di ateueh bukét As-Suwaida, siblah teuk dipo di ateueh bukét Jabal Abi Kubais. Bahkan na dalam saboh riwayat mengatakan buleuen nyan itamong dalam sapai bajée Rasulullah, walaupun hadis nyan kesahihannya mantong dipertanyakan, tapi meunyoe bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jauh nibak nyan pih jeuet. Maka keunan ikheun lé Rasulullah terhadap Nabi, meunoe ikheun, meunyoe ikheun lé ureuëng kheun, peue teuma ikheun. Tubuhnya yang sempurna, akhlaknya yang mulia, membuatku kini menjadi terlena. Siang jadi kenangan, malam jadi impian, keranamu Maulana, keranamu Maulana. Putih kulitmu, putih kulitmu pandang tak jemu, manis senyummu, manis senyummu, mulia hatimu. Nyoe ban lagu keu Rasulullah. Teungku, mang keu kamoe na lagu? Na. Kiban lagu keu kamoe, Teungku? Putih kulitmu, putih kulitmu, kuning gigimu, manis senyummu mayeuku, manis senyummu, masam kentutmu. Nyan lagu geutanyoe. Maklum dua uroe sigoe meuteumé manoe. Kai goe-goe teuh kuneng. Man Teungku mukjizat keu Nabi kiban? Buleuen di langét, buleuen di langét jitreun u bumoe. Nabi geutanyoe, Nabi geutanyoe dipeumulia lam sapai bajée buleuen ditamong. Rakyat teuceungang dikalon rupa, dibeudôh sinan diék u langét. Bintang meublét, blét, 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 blét. Pujoe Rabbana. Nyoe ban hebat Nabi Muhammad. Maka mak, Nabi Muhammad dipujoe lé manusia, luar biasa Nabi geutanyoe diakui keu lé ureuëng Islam mantong. Meunyoe ureuëng Islam cit ka seupakat Nabi Muhammad luar biasa, tapi mak, bahkan ureuëng luwa diakui keuhebatan Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe. Na sidroe manusia, jih adalah ahli sejarah. Pula bekerja di NASA, Badan Antariksa Amerika Serikat. Dipelajari, dipelajari selama 20 thon leubeh kureueng, dilôb sejarah-sejarah dum. Direumpok sejarah Rasulullah, ikalon lé jih Nabi Muhammad nyoe luar biasa, diakui. Nan manusia nyan bernama Michael Hurt. Nan turi mak. Mak, Michael Hurt nan turi? Hana. Ureuëng Blang Malo. Kubuet Blang Malo. Pat Amerika, pat tinggai keudroe. Dia adalah seorang ahli sejarah, ituléh saboh buku mak, dengan judul The 100 Ranking of the Most Influential Person in History. Nyan kalon mak, bèk neupike kamoe ureueng dayah meusapeue han jeuet. Bèk neupike kamoe ureueng dayah gadoh ngon ija krông meusapeue han lumpok. Nyang basa Inggréh nyan mantong meuyak kira han nyan. Tapi ulôn tuan mak, basa Inggréh nyan ka 5 thôn ka lheueh hafai bunoe barô jeuet. Ituléh saboh buku lé Michael Hart nyan deungon judul 100 Tokoh yang Sangat Berpengaruh di Dunia. Ituléh lé jih ipeuduek bak nomor sa, nomor phôn, peue teuma iboh, The Prophet Muhammad, peace be upon him. Nabi Muhammad, salam sejahtera di atasnya. Nomor yang kedua, bak daftar isi yang kedua, ituléh ureueng nyang berpengaruh nyang nomor dua, soe? Abraham Lincoln. Nomor nyang keulhèe, ituléh lé jih ureueng nyang sangat berpengaruh nyang keulhèe, soe? Isaac Newton. Hingga ditamah ju yub-yub nyan, hingga na u yub nyan sampai Buddha roh keunan, Napoleon roh keunan, hingga trok bak Charles Darwin roh keunan, trok bak Hitler pih roh keunan. Seb jai ureueng-ureueng dipeusapat lé jih. Nyang peureulèe taneuk tanyong pakon jih jak boh nama Nabi Muhammad bak nombor sa. Padahai jih kaphé. Adak meudeh ka iboh sabe-sabe kaphé mantong. Keupeue jak boh nama Nabi Muhammad bak phôn? Memang dipelajari gob. Dikalon abéh-abéh bahwa memang Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Watèe na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketakwaan manusia kepada Tuhan cukup gèt. Watèe na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak manusia pada saat nyan cukup mulia-mulia. Watèe na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manusia pada saat nyan meunyoe rot segi ekonomi makmur. Ureueng hana nyang meularat, hana nyang papa. Beda ngon makmur uroe nyoe dum. Masyarakat makmur, rumah sama sumur. Nyang na rumoh ngon mon sagai rumoh, laén dumpeue tan. Tapi masa Rasulullah, bidang ekonomi luar biasa. Bidang ketakwaan luar biasa. Bahkan bidang arsitektur, bidang pembangunan kian hari kian meningkat, makmur masyarakat di bawah pimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mengubah manusia pada saat nyan nyang peubuet keujahatan, neurubah Rasulullah bacut-bacut menjadi ureueng nyang peubuet keubajikan. Nyoe lah diakui lé Michael Hart bahwa Muhammad adalah tokoh perubahan yang bisa mengubah manusia, bahkan bertahan agama nyang neuba lé Rasulullah dubna treb 1441 thôn. Kaum mak kaum ayah yang dirahmati Allah, maka Nabi Muhammad nyoe luar biasa, itulah Nabi nyang tapuja-puja lé geutanyoe. Nabi nyang tapeurayeuk lé geutanyoe, Nabi nyang ka tapeuagong lé geutanyoe, itulah Nabi Muhammad. Mak, bèk lé lôn tanyong lé bak adék-adék. Adék, gata na tateusoe nyak Nabi Muhammad neuk? Adoe? Ho teuh adoe nyang gata duek-duek nyoe? Halo? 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 Sombong awak nyoe. Hana meuturi lom. Nyang kawan nyoe na adék-adék. Nyoe pak adék, oh kon mak adék goe pih adék. Ho ka adék-adék dah kabéh teungeut sang dum. Ilôn hana paih sagai meunyoe hana adék-adék nyoe. Boh kai lé, ka keuh ban meunang keudéh hana adék-adék bah keutinggai mak. Mak, geutanyoe uroe nyoe peureulèe tacinta kepada Rasulullah nyoe butuh pengorbanan geutanyoe. Cinta kepada Rasulullah, maaf cakap, han meumada ngon tapeugèt maulid mantong, mak. Meunyoe ngon tapeugèt maulid, ladôm ureueng beranggapan lagèe nyoe, "Teungku, lôn cinta kepada Rasulullah, Teungku. Lôn sayang kepada Rasulullah, lôn korbankan harta watèe bulan maulid meunoe." Ladôm ureueng beranggapan, i gobnyan cinta kepada Rasulullah seulama lam buleuen maulid sagai. Ketika bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, selesai buleuen nyan, selesai urusan dengan Rasulullah. Kon meunan padahai. Rasulullah tiep malam, tiep uroe geulisah terhadap umat. Kiban singoh nasib umat ketika hana lé Nabi. Bahkan bak saboh watèe Allah Taala neukhabarkan kepada Nabi, "Hai Jibril, peugah siat bak Muhammad, syeuruga nyan lôn jok keu Muhammad." Tapi Nabi Muhammad hana neugalak. "Ya Allah, ulôn hana peureulèe syeuruga, meunyoe umat lôn hana lôn tu'oh, kiban nasib singoh." Neumo Rasulullah, neuklik kepada Allah, neulakèe umat nyoe beuseulamat. Bahkan neutanyong lé Rasulullah, "Ya Allah, bila seandainya umat lôn 1000 droe, ya Allah, padub droe tamong syeuruga?" Neujaweueb lé Allah Taala, "Muhammad, Bila umat gata singoh 1000 droe Muhammad, sidroe nyang tamong syeuruga Muhammad. 999 teuk ipat lam neuraka ilée Muhammad." Neumo Rasulullah. Hingga pada saat nyan, Rasulullah ka neumo, Jibril neuék watée, "Ya Allah, Muhammad ka iklik. Paki nyoe, ya Allah." "Hai Jibril, peugah siat bak Muhammad, lôn peuhareuem syeuruga nyan keupada nabi nyang laén, sigohlom itamong Muhammad." Treun malaikat Jibril neujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, Allah neupeuduek saleuem keupada gata, syeuruga nyan hareuem keupada nabi nyang laén, sigohlom teutamong gata, hai Muhammad." Neujaweueb lé Rasulullah, "Hai Jibril, peugah bak Allah, lôn hana peureulée keu syeuruga nyan. Keupeue guna lôn dalam syeuruga meunyoe umat lôn singoh lam neuraka, han lôn tueng syeuruga nyan. Leubeh gét lôn lam neuraka mantong, bah tamong umat lôn dalam syeuruga." Susah Jibril, kiban cara Muhammad nyoe, syeuruga geujok hana itueng. Beurangkat Jibril lom neuék keudeh u ateueh, "Ya Allah, paki nyoe Muhammad han itueng syeuruga. Cukup yo jimiyueb umat jih lam neuraka, jih lam syeuruga. Leubeh gét tuka mantong, ya Allah." Neukhabarkan lé Allah, "Wahai Jibril, meunyoe lagée nyan, jak keudeh bak Muhammad. Peugah bak Muhammad, syeuruga nyan lôn peuhareuem keupada umat nyang laén, sigohlom itamong umat Muhammad." Pada saat nyan treun lom Jibril keudeh u bumoe, neusampaikan beurita keupada Nabi Muhammad. Pada saat nyan baru seunang Rasulullah nyang bahwa umat Nabi Muhammad adalah umat nyang awai tamong syeuruga. Mak, mantong sadar neuh kira-kira? Mantong sadar? Nyoe mantong sadar jeuet. Nyoe hana sadar pih jeuet cit, hana peue-peue, kiban tapeugét. Kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah, maka uroe nyoe mak, geutanyoe cinta kepada Rasulullah butuh pengertian. Na peduli teupuhan terhadap agama Nabi. Cinta geutanyoe tergantung ubena rasa peduli tanyoe terhadap agama. Na meurasa risau di saat takalon agama ka mulai leumah. Di saat takalon aneuëk-aneuëk akhlak ka mulai hana gét, na meurasa susah teuh. Agama nyang ka neupeudong, agama nyang ka lagée nyoe, óh watée hana tajak beuet, na meurasa susah teuh. Óh watée takalon ureuëng maksiet kian hari kian meutamah, na meurasa risau teuh. Meunyoe na rasa nyan, berarti raya cinta terhadap agama. Tapi meunyoe geutanyoe udah nggak peduli, teuseurah ureuëng-ureuëng urusan droe, urusan jih urusan jih, urusan lôn urusan lôn, hana mau tahu, berarti tanyoe bohong cinta terhadap agama. Maka mak, uroe nyoe cuba tanyoe kalon, rot segi maaf cakap ilée. Akhlak geutanyoe uroe nyoe, akhlak aneuëk geutanyoe uroe nyoe ka mulai yo teuh, ka mulai hék tajaga. Nyoe takalon akhlak aneuëk tanyoe uroe nyoe ka jiôh daripada akhlak Rasulullah. Uroe nyoe geutanyoe nyang tuha-tuha mak, pakon na rasa hormat kepada nyang rayeuk? Pakon mantong meutuwah, mantong seumatéh teuh terhadap gurée-gurée teuh, terhadap ureuëng-ureuëng tuha, wab gara-gara cukup gét geudidik dan geujaga bor jih lé mak dan lé gurée teuh, kon nyo mak? Kon beutôi? Uroe nyoe cuba takalon aneuëk miet geutanyoe mak. Uroe nyoe aneuëk miet SD iteujeuet lawan guru. Beutôi peue han? Aneuëk miet SD iteujeuet caci maki guru, guru han geuteujeuet cok tindakan, pakon? HAM. Uroe nyoe aneuëk miet SMP iteujeuet lawan guru-guru dum. Lé guru han geuteujeuet cok tindakan, pakon? HAM, Teungku. Uroe nyoe bahkan aneuëk SMA ipakat ngon ramé-ramé iteujeuet preh guru bak-bak simpang jalan, ipakat poh. Beutôi peue han? Beutôi. Tapi guru han geuteujeuet cok tindakan, pakon? Melanggar HAM. Meusti tatanyong bak teungku, "Hai Pak," bak guru tatanyong, "Hai Pak, ka lagée nyan ka ipeugét perilaku terhadap droeneuh, hana cok tindakan sapeue?" "Hana lôn teujeuet cok, hai Bang. Mita cok eunteuk ka melanggar HAM." "Mai droen paki nyang ka ipeulaku lagée nyan?" "Hai lôn hom." Igob HAM, itanyoe hom. Kapah lagée nyan, ka hék tajaga aneuëk miet uroe nyoe. Pakon? Gara-gara na HAM gob. Padahai nyang atô HAM soe? Nabi. Neupeugah lé Rasulullah, "Murus sabiyya bis salah idza balagha sab'a sinin, wa idza balagha asyra sinin fadribuh." Hai, perintahkan aneuëk-aneuëk gata bri seumayang umu 7 thon. Bila 7 thon ka tayue, ka 10 thon hai tem tapoh. Soe nyang yue poh nyan padahai? Rasulullah. Tapi uroe nyoe han jeuet lé tapoh-poh aneuëk miet, han jeuet lé tabi sanksi keu aneuëk miet. Pakon? Melanggar HAM. Óh tanyong bak tanyoe, hom. Lôn hana kutu'oh. Makanya ka hék tajaga. Mak, nyoe tapeugah lé akhlak aneuëk miet uroe nyoe. Jangankan aneuëk-aneuëk bak geutanyoe mungkin, mak. Ulôn tuan mak, idéh aneuk miet daerah lôn tuan di Lhokseumawe. Na ulôn tuan mengajar keudéh daerah Lhokseumawe, daerah Batu Pahat nyan mak. Ya ulôn tuan mengajar inan mahasiswa dan mahasiswi. Tapi alhamdulillah selama beberapa tahun ureuëng nyoe na nyang ka mampu neuseumeubeuet kitab Al-Quran, na nyang ka mampu neuseumeubeuet kitab Jawoe, bahkan na nyang ka mampu neuseumeubeuet kitab Arab. Neucerita bak ulôn tuan mengenai kiban akhlak aneuk miet tu. Karena mak daerah Lhokseumawe peugah haba bahasa Indonesia. Ureuëng nyan keu ulôn tuan neuhôi ustad. Lôn tuan watée lôn deungoe geuhôi ustad, geli lam takue lôn. Ustad geuhôi, alah hai mak eu, na meuho tingat teuh. Ka keuh apa boleh buat karena ka ipeu ustad, ustad lah. Geumeungadu bak ulôn tuan geupeugah perilaku aneuk miet uroe nyoe jiôh daripada akhlak Rasulullah. Neupeugah bak ulôn tuan, "Ustad." "Ya," neupeugah. "Bagaimana ini, Ustad? Anak-anak kita ini bandel bukan main, Ustad. Mereka disuruh ngaji nggak mau, disuruh jangan ribut, malah lari ke sana kemari. Disuruh diam, malah gangguin temannya, Ustad." Lôn tanyong lé lôn, "Terus?" Mai lôn tuan, pane na lôn kheun laén, kon terus lôn kheun, pane lôn kheun atret. "Terus?" lôn tanyong. "Jadi gini loh, Ustad," geupeugah bak ulôn tuan, "saya datangi anak yang paling bandel itu, Ustad. Saya jewer telinga dia supaya dia mendengarkan kata-kata saya, Ustad. Lalu?" "Lalu anak itu nangis, Ustad. Apakah kira-kira kami ini guru ngaji yang tidak baik, Ustad?" Neutanyong bak ulôn tuan. Lôn jaweueb lé lôn, "Kalian adalah guru ngaji yang paling baik di dunia ini," lôn peugah. Seunang ureuëng nyan. "Kenapa begitu, Ustad?" "Karena kalau saya, sudah saya sipakkan itu anak," lôn peugah. "Kalau aku sipakkan itu anak," lôn peugah, "kalian masih bisa sabar, nak. Kalian masih bisa menghadapi anak-anak yang berbagai macam tingkah mereka itu. Kalian adalah guru ngaji yang paling baik, nak." Mak, ayah, geutanyoe uroe nyoe pakon gét teuh? Pakon meutuwah teuh tanyoe uroe nyoe? Wab gara-gara ayah dan mak geutanyoe beurjih dan gurée geutanyoe sidroe teuk cukôp kompak bak geujaga, geudidik akhlak tanyoe. Beutôi peue han? Bék jiôh tapeugah ureuëng droeneuh mantong nyang ka tuha, ulôn tuan mak, jameun neudidik lé ureuëng chik ulôn tuan. Ulôn tuan neukheun lé umi ulôn tuan di Tangse, neukheun bak ulôn tuan, "Khairuzan, nyoe pat lôn mi. Cok bajée, cok ija krông, cok ikrak, cok peci, jak u meuseujid, jak beuet bak balée." Lôn kheun lé lôn bak umi, "Mi, keupeue lé tabeuet-beuet bak balée? Meudeh inoe kon na mangat deh tabeuet i rumoh droe teuh, bak balée droe teuh, bak dayah droe teuh, keupeue tabeuet-beuet bak gob?" Neukheun lé umi ulôn tuan, "Neuk, i gata meunyoe tabeuet inoe i rumoh teuh, han jeuet keu buet neuk. Nyang seumeubeuet yah teuh, nyang peurunoe gata mak teuh, nyang seumeubeuet gata murit yah teuh, han jeuet keu buet aneuk meutuwah, manja gata eunteuk. Cok bajée, cok ija krông, cok ikrak, cok peci, beurangkat keudeh u balée meuseujid jak beuet. Hana meunoe, hana meudeh, beurangkat jak ju, hana tapi-tapi." Ka kheueh ulôn tuan pada saát nyan jak teuk. Jak keudeh u meuseujid asai ka seupôt ka geumeutijik-tijik bak jaroe, ija krông bak bahô, ikrak lam geutiek, keupiah ka muboh sutui, i luweue, luweue Power Rangers warna merah nyan. Jak keudeh u meuseujid. Trok keudeh neukheun lé umi ulôn tuan, neutok-tok pintoe bak gurée nyang seumeubeuet inan. Neujak watée ka seupôt neutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neubuka pintoe lé gurée, neukheun, "Oh, umi lagoe, peue na pakat umi langkah keunoe bak teumpat ulôn tuan?" "Rayeuk that pakat, Teungku. Ulôn tuan langkah keunoe bak Teungku, lôn tuan neuk jok Khairuzan. Teungku peubeuet jih nak jeuet keu ureuëng." Ilôn watée geukheun nak jeuet keu ureuëng, teuingat lôn mai lôn watée ubeuet peue ka ureuëng. Alahom lah hana that lôn peureumeun pih nyang bahasa sindé kadang peue lé nyang ka keuh, neukheun lé umi lôn tuan, "Teungku, nyoe sinyak lôn, lôn jok bak Teungku. Teungku peubeuet jih nak meutuwah hai." Neujaweueb lé Teungku, "Hai umi, man i rumoh kon na balée beuet, i rumoh kon na dayah, keupeue umi jak jok keunoe bak lôn?" Neujaweueb lé umi ulôn tuan, "Han jeuet Teungku, ijih meunyoe beuet i rumoh manjai, han tem maphai, han tem meuulang, han jeuet Teungku, inoe bak droeneuh insya Allah jeuet jih." "Oh, ka gét meunyoe meunan mi." Ka keuh pada saát nyan, neukheun lé umi ulôn tuan, "Teungku, nyoe pat sinyak lôn Khairuzan, Teungku peubeuet jih." "Gét umi." "Teungku, nyoe pat ikrak, Teungku peurunoe bak ikrak nyoe." Gét umi. Teungku, nyoe pat seudikit ala kadar neujok bungong jaroe, ôn ribée-ribée, ôn ribée-ribée nyan ka neubungkôh ngon ôn buku cukôp gét. Breueh meupadub arée, neuboh lam pantong, neujok keu gurée. Rupanya lagée nyan, mak. Geutanyoe teuhadab guru nyang seumeubeuet aneuëk teuh beutagaséh keu guru. Beutagaséh. Bék itanyoe kadang-kadang na ladôm wali murit. Geulakée lé teungku péng 5000 keu lampu, na nyang meupék-pék. Peue teungku nyan lé, "At péng, at péng, sabe-sabe péng." Asai teudeungoe ka nyang péng. "At péng." Padahai mak 5000 nyan geulakée keu lampu nyan, kon keu gaji teungku. Boh ka meuseu 5000 nyan keu gaji teungku, meuseu cit teugambo tek tok. Meunyoe 5000 sibuleuen, simalam padub ka wai toh. Wai toh meu-éh tayét hai bi. Kon keu teungku nyan, tapi keu lampu. Jadi beugaséh keupada gurée ateueh. Jadi ulôn tuan pada saát nyan mak neujok, nyoe pat sinyak lôn teungku, Khairudzan, nyoe pat Iqra jih teungku, nyoe pat teungku seudikit bungong jaroe hana sapeue na bak ulôn tuan neujok breueh-breueh meudua arée. Nyang keuneulheueh neukheun teungku, nyoe pat awé. Ilôn watée geukheun nyoe pat awé, kleuet teuk ngon ié babah lôn. Rupanya empat lagoe ubat lôn. Ka keupada saát nyan mak, ék aju beuet kamoe malam. Ék aju ateueh balée nyan, balée hana that rayeuk, gurée duek ikeue, i kamoe na tujoh, paih tujoh. Meunyoe meutuwah jeuet keu wali tujoh, meunyoe jeuet keu hantu, burông tujoh. Ka kheueh gurée duek ikeue, nyang sidroe teungoh antri, nyang nam droe teuk ilikot teungoh ija, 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 ija. Na nyang ladôm teungoh meuija jih, "Mi meuteubaréh, ma." Ta teubaréh ta, lam sikok baréh lu, ma, ta, lu. Nyang ladôm teungoh ija ka, ki, ku, lu, ka, ka, ki, ku, hana habéh-habéh jih bak luka nyan. Ka kheueh teungoh ija-ija nyan mak, teungoh ija-ija tiba-tiba cap maté lampu. Hingga bak maté lampu nyan na ngon sidroe lam kawan ka rayeuk jih, kheun lé jih, "Allahu Akbar," ikheun. I kamoe nyang ubit hana muphom, tanyong bak jih, "Hai, ikah pakon kakheun Allahu Akbar?" Ijaweueb lé ngon, "Hai, that bangai goe kah. Ka maté lampu hana jadeh beuet hai bangai." Oh, kamoe barô muphom uroe raya kléng rupanya malam nyan. Hana jadeh beuet, oh kapah nyoe berarti. Allahu Akbar, i kamoe nyang ubit cit. Ka keupada saát nyan mak teungoh duek-duek lam seupôt mak, mak, ulôn tuan jameun hana batat-batat. Kok göt lôn tuan jameun, seumatéh keudeh, phon-phon jak beuet. Malam keudua, malam keulhèe hom mi. Ka kheueh duek teuk teungku ikeue, nyang sidroe teungoh antri, nyang laén teungoh duek lam seupôt. Tiba-tiba mak jeuet keu batat tanyoe, nyoe kheueh inoe peunyeubab. Na ngon watée lam seupôt nyan icok ôn buku lé jih, ramah-ramah teuk, ramah-ramah, ramah-ramah ôn buku, cap irhom. Meukeunong teuk ulôn tuan bak mieng, pup keunong bak mieng. Lôn kheun lé lôn, "Hai, soe lé geuyue meu'en seurang-seurang lam seupôt malam? Kapreh kubalah beuh, kapreh kubalah." Lôn kheun bak ngon, "Hoi, kabi ôn buku kah siôn beuh. Singoh kubayeue. Singoh kumé buku lôn kapriek kah. Nyoe kabi lah sikrek." "Hai," kheun lé ngon. Cok priek teuk. Priek teuk ôn buku ramah-ramah rhom, nyoe blah noe sanyoe nyang rhom. Balah teuk, cap barok. Rupanya ban lôn tuan rhom ka keunong ureueng laén. Lé ureueng laén pih kheun, "Hai, peue lé kah? Teungku ikeue hai bangai, teungku ikeue hai bangai." Abéh kheun teuk. Hana deungoe, na laén cok ramah-ramah ôn buku lom, ijih pih balah, kapreh kubalah. Rhom ilom jih keunoe. Keunong ureueng laén lom rupanya, akhirnya malam nyan murhom-rhom, murhom-rhom, keutepam, keutepum, keutepam, keutepum ôn buku. Rupanya mak, teungoh murhom-rhom tiba-tiba blak hu lampu. Ban hu lampu, ubena adegan bunoe deuh mandum ikeue teungku. Na nyang ladôm teungoh ramah ôn buku, ha, kapreh kubalah. Plak hu lampu, ka deuh ikeue teungku, nyoe pat sidroe keuh. Nyang sidroe teuk iji jaroe-jaroe ateueh, ha, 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 kapreh kubalah. Nyan nyoe pat dua. Nyang sidroe teuk, ha, cok jra kah, ha, cok jra kah. Nyan nyoe pat lhèe geuh lé teungku. Deuh adegan man lhèe. Rupanya nyang jeuet keu beungéh teungku kon nyan. Peue cit na saboh ôn buku göt keudeh meubuliet deungon bulat, rupanya ipo lam glah ie kupi teungku. Ie kupi ka ipo lam mata geuh. I teungku teungoh geusampôh-sampôh ngon ija rida, "Hai aneuk meutuwah, keudum macam adegan ka peugöt lam seupôt malam nyoe. Meutuwah aneuk, nyoe nyak meunyoe gata seumatéh neuk man tujoh jeuet keu aulia tujoh aneuk, meunyoe gata bateue aneuk meutuwah man tujoh jeuet keu burông tujoh." Akhirnya ka kheueh pada saát nyan balek di kamoe keu likot, neukheun lé gurèe, "Neuk, balek neuk gata keu likot, balek meutuwah, balek." Meutuwah ka that-that gata mantuyôh. Nyoe teungku bi ubat malam nyoe keu gata. Oh, nyak beuh. Seumoga si nyak beumangat diéh malam, beugöt teungeut, beuleupie badan-badan ni nyak beuh. Neuk, nyoe ubat nyang teungku jok agak phét-phét bacut, peugah. Agak keueung-keueung bacut neuk. Biasa nyang phét nyang keunyang nyang göt ubat, meunyo nyang maméh kon ubat biasa nyak peucit sirop. Ih, kamoe hana muphom. Ka keuh balek laju. Balek-balek laju keu likot. Tiba-tiba mak rupanya geusuet lah sikrek awé sab lé gurée. Ih, kamoe pih jameun watée beuet mak na tujoh, man tujoh na geujok awé sikrek sapo buet mak. Nyang keuneuk kalon tham tuah-tuah mak jameun. Jok awé krek-krek sapo gurée, "Teungku, nyoe ubat sigam lôn, Teungku, nyoe ubat sigam lôn." Ka keuh watée saáh nyan ka batat kamoe man tujoh, balek keuh. Tarék laju lé teungku sab. Kayée sikrek, gurupung bak rueng, oh, potalah. Meutètè bak beutheun. Nyang keudua, sab, gurupung, oh, ku teuh rueng droe ku. Tujoh kamoe, man tujoh wagoe sapo keunong. Mana sakét teungku saáh nyan? Bak peutheun sakét mak, kira-kira karab teubiet ié. Nyoe dum sakét. Rasa-rasanya kran nyan karab jebol, karab beureutoh. Nyoe dum bak peutheun sakét. Woe trok rumoh maséng-maséng. Jak peugah bak mak droe maséng-maséng. Nyoe watée salam bunoe ka hana göt lé. Salam ngon teungku watée jak göt keudeh. Watée pih watée neuk woe bunoe cok jaroe teungku pok. Teng, teng, teng. Jak beuet lé malam singoh. That brat sakét keu seupôt. Woe trok rumoh, trok rumoh peugah bak mak droe maséng-maséng. Ulôn tuan peugah bak umi, "Mi, nyoe han yue jak beuet lé malam singoh nyoe." Pakon? Geupoh lé teungku. I teungku that teuga geupoh, geuseupôt tanyoe, geuseupôt keubeue. Pokoknya pakai kata-kata, óh watée geudeungoe lé gurée, óh watée geudeungoe lé mak i rumoh, beujeuet han jeuet jak beuet malam singoh. Beubeureh lah pokoknya, peugah kata-kata beupah laju watée trok rumoh beubeungéh ureuëng chik, malam singoh beujeuet pre beuet. Nyoe jak beuet lé malam singoh. Neukheun lé umi lôn tuan, "Oh, geuseupôt lé teungku nyan. Oh, meutuwah lagoe keunoe nyak na umi, na umi geusuek, keunoe neuk na umi geusuek." Akhirnya lôn jak laju lôn pike beutôi-beutôi geusuek, rupanya lôn jak, lôn jak trok ukeue umi lôn tuan gatrét, gatrét laju likot pintoe. Rupanya trok likot pintoe na geupiampoh sikrek teuk. Geucok geupiampoh, gurupung bak phara blah wie, plueng lom keudeh u luwa. Trok keudeh u luwa na babah ulôn tuan deungon geucok-cok ija bak uroe neulhat, neulhat, neulhat bak teurah rumoh. Neukheun lé babah ulôn, "Nyak, nyan pakon nyang ka jingkhé-jingkhé goe ka plueng? Pakon nyang pané kawoe? Na ka manoe lom meunoe seupôt nyoe lam krueng? Na ka meu'en bola lom nyoe?" Hana ulôn tuan peugah lé, geuseupôt lé teungku, geuseupôt lé umi. Takot geuseupôt lé gobnyan lom sigoe teuk. Malam singoh hana meuho jak, jak bak keudè, idhôt lé aneuk muda, jak duek-duek, geudhôt lé ureuëng tuha, hana meuho jak, wét, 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 mak, plueng, malam singoh bak balée beuet nyan lom. Hana meuho jak. Dudoe bak balée beuet thot lom. Nyang keujeuet mak, ureuëng nyang keunong seupôt baroe jih, nyoe keuh nyoe. Ureuëng nyang keunong awé baroe jih karab tipoe ié-ié, nyoe keuh nyoe mak. Makanya mak, ulôn tuan malam nyoe kon lôn jak peudeuh hayeue bak ureuëng droeneuh. Ulôn tuan ceuramah malam nyoe i gampông droeneuh, baroe-baroe pat di Langsa, baroe lom pat Aceh Besar, awai-awai lom. Nyoe bahkan nyoe kana jadwal lé ho Aceh Selatan, daerah Trumon. Lagée nyoe jeuet neubi lé Allah, wab gara-gara lôn deungoe haba gurée baroe jih. Wab gara-gara serius mak, ayah, gurée bak geudidik baroe jih. Han lôn tuoh bayang bila seandainya mak baroe jih lôn hana lôn jak bak balée beuet. Hana lôn tuoh bayang bila seandainya lôn baroe jih hana neumeuturi ngon agama sang uroe nyoe mak, nan teupeu bak babah. Lôn cok ata nyan beuôk. Ma beukah ma, mangat barang. Ka paléh that mangat barang nyoe, bro. Droe ku lôn kuheup dua uroe dua malam teungeut kulang weue kaméng. That mangat barang nyoe, naudzubillah, sang nyan lah bah lôn malam nyoe mak. Nyoe seandainya hana geupeuturi agama baroe jih malam nyoe mak, han lôn tuoh pat keuberadaan lôn, boleh jadi bak wifi keudroe. Gob iazan, iazan laju, hana mau tahu. Gob seumbahyang, seumbahyang laju. Nyang penting asyik deungon wifi nan. Ié kupi saboh glah, itheun simalam beungoh inan bak keudè gob, hana wéh-wéh, inan duek iktikaf. Naudzubillah mak, rupanya beuruntung that neupeuturi agama baroe jih. Makanya na peureulée aneuk nyoe mak bituri agama, payah tabi jih jajan-jajan agama ilée keu jih. Makanya neupeugah aneuk tajaga akhlak, tapeurunoe beugét jih, nak gét nak seumatéh. Makanya keunan peugah lé ureuëng aneuk nyoe meunyo tateuoh bak tapeulaku, peugah meunyo tateuoh bak tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya, kan nyan mak? Meuhan tateuoh bak tapeulaku adak beu aneuk teungku jeuet keu beulaga. Hai meunyo dum aneuk teungku han tateuoh peulaku jeuet keu beulaga, peulom nyang kon aneuk teungku pasti jeuet keu beulangong. Kon nyoe, keunan kheun lé ureuëng na lagoe kheun, meunyoe tatuoh Bak tapeulaku boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe han tatuoh bak tapeulaku aneuk teungku jeuet keu beulaga meunan lah. Peupatah ureuëng nyang tuha bék bantah, aci cuba neupareksa. Lom mak. Lom. Idong ban neuduek inan mangat keudeh lom. Ban neuduek inan ié meuteumeung jieb, kueh-kueh meuteumeung ap. Igoe inan meu-ié babah hana teumé uwan. Kan salah beuneung hai kawöm, pakon jarôm lôb lam ija. Aneuk nyang kureueng bimbingan, meulawan ngon ureuëng tuha, meuriri manok nyang ka romboh kleueng, meuriri ureuëng ka romboh manok. Kiban lé nyang beutôi. Riri manok ka romboh kleueng, meuriri ureuëng ka romboh manok. Soe keuneuk karom nyang boh manok? Meuriri manok ka romboh kleueng, meuriri ureuëng balah guna. Balah guna ma. Na peureulée aneuk bi balah guna ma, jok jih bak peundidikan agama, insya Allah meutuwah jih. Bék awai that tapeuturi jih deungon péng, bah mita-mita péng keudroe teungku, jeuet keu Abdul Péng singoh. Kon Abdullah, nyoe nyang cukup hék teuh. Maka mak, dalam tapeugét acara maulid nyang lagée nyoe rupa, hendaknya cinta kepada Rasulullah nyoe beudeuh bukti. Salah satu bukti cinta kepada Rasulullah putra mak nyang leubeh ringan teuh lôn tuan peugah putra, tajak beuet. Deungon tameununtut iéleumé agama, setidaknya agama nyang neuba lé Rasulullah han bagah sirna ini donya. Meukeumat lam dada tanyoe sikrek-krek sapo teuk. Aneuk geutanyoe jok bak peundidikan agama, bukan berarti dunia nyoe hana payah tatuntut lé kon. Silahkan aneuk geutanyoe beuhebat di bidang dunia, silahkan mak. Ureuëng Islam cit beucarông-carông, ureuëng Islam cit beujago-jago, beuhebat-hebat, tapi bék sampai gara-gara talét donya, geutanyoe tinggai agama. Nyoe nyang cukup takhawatirkan. Maka salah saboh cinta kepada Rasulullah, cinta terhadap Allah, tagaséh kepada agama nyoe, tajak beuet mak. Aneuk-aneuk tanyoe jok bak peundidikan agama, setidaknya ajaran nyang neuba lé Rasulullah meukeumat lam dada jih sikrek sapo teuk, han sirna laju gadôh bagah that. Leubeh-leubeh lom meunyoe uroe awai cit neupeuingat bak geutanyoe aneuk meutuwah, tajak beuet neuk, tabeuet aneuk meutuwah. Meunyoe han jeuet iéleumé tauhid, salah marit, jeuet keu kafé, beutôi peue han mak? Neuk, meunyoe han jeuet iéleumé fikah, buet teusalah, sabe-sabe roh lam jahé, beutôi peue han mak? Aneuk, meunyoe han jeuet iéleumé tasawuf, roh meupajoh bangke-bangke, jeulaih peue han? Jeulaih ata nyan mandum. Coba taurai neuk, meunyoe han jeuet iéleumé tauhid, salah marit jeuet keu kafé. Peugah Tuhan i langét keudroe teuh. Peugah Tuhan meujaroe keudroe teuh. Peugah Tuhan meugaki geudua, meusimpan macam-macam, peusama-sama Tuhan deungon makhluk. Naudzubillah, meunyoe itikeuet hana gét salah-salah murtad teuh. Bahkan na ladôm ureuëng parah lom. Putra parah, geulanteue-geulanteue geuteunak. Tum, su geulanteue, teukeujot keu katak beuraya lom. Sang-sang geulanteue teupeugét lé ureuëng teuh lagée nyan. Padahai nyan Allah nyang peugét. Na nyang parah lom peugah, "Hai, hana payah jak meurunoe sari syariat." Keupeue meurunoe syariat? Syariat nyan kulét. Nyang peureulée tanyoe hakikat. Seutôt hakikat ju. Hakikat nyan asoe, syariat nyan kulét. Nyoe bang. Meunyoe na ureuëng nyang geujak mita hakikat kon meulalui syariat, sama lagée si tamsil, sidroe ureuëng geujak mita santan kon bak boh u. Pak cit geumita hom bak lheueh kadang. Peue taneuk seutôt nyan santan bak lheueh hai teubiet. Tapi mitalah hakikat nyoe bak syariat. Bék peugah-peugah hana payah mita syariat, mita hakikat jih keudeh. Salah-salah murtad teuh. Keumudian meunyoe han jeuet iéleumé tasawuf, roh meupajoh bangke-bangke. Nyoe tanyoe jalan. Rumoh tapeugét keubeutulan toe jalan. Tapeulara manok saboh dua tingat teuh enteuk na ngon-ngon kadang trok tasie. Tiba-tiba manok nyan ka gét rayeuk. Ka tapeulara, ka tabi eumpeuen tiep uroe, tiep uroe tabi eumpeuen ka rayeuk, meunyo tapeubloe 40 ribèe ka na. Tiba-tiba saboh watèe lheueh keurupoh, iplueng manok nyan bak jalan. Honda pih dibalap lé aneuk muda. Woe, prak, geubloh manok tanyoe, hana göt keunong. Hana maté langsong, mupruk-pruk, mupruk-pruk manok bak jalan. Meugeureupak-geureupup, tanyoe tingat teuk, hai, ka paloe ka ipok manok lé Honda. Oi, kacok sikin ju bagah leh, mantong udép nyan tasi, bagah beutajam ju. Plueng tanyoe jak cok sikin, tingat teuk, manok bèk maté laju. Padahai saat nyan manok nyan hana lé udép, hana lé hayyah mustaqirrah, hana lé masa nyang kira-kira jih tapeunan udép. Manok teungoh meukeurupuk-keurupuk nyan jih teungoh sakratul maut. Cuman tanyoe kareuna ya teuku rugoe manok ka rayeuk meutasi teuk. Padahai malaikat pada saat nyan teungoh neureupah nyawöng jih bak takue, beudôh tanyoe cok sikin, reupah bak takue manok lom, talo manok 2-0. Cok manok sie, sambai, pajoh man saboh keuluwarga. Nyami nyang tapajoh nyan bangké. Makanya kadang-kadang nyan penyebab salah satu jih kuto até geutanyoe hai tamong lé ibadah, hai tamong lé naseuhat, hai taduek lam ibadah treb-treb. Pakon até teuh hana lé gleh. Nyang leubeh parah kon nyan, meunyoe hana ileumèe fikah, buet teusalah, sabe-sabe roh lam jahé. Mak, tingat ulôn tuan saboh kisah nyata di nanggroe Meusé, na sidroe yah hana beuet. Sama sekali hana jak beuet ju awaknyan. Bak saboh watèe tamong aneuk agam geulam kama manoe, mikheun-kheun lagu keudroe, aneuk miet umu-umu 9 thon nyang 10 thon. Biasa artis kamar mandi. Trok lam kama manoe ikheun-kheun lagu keudroe, ayah teungoh cawa-cawa teh bak dapu. Itamong jih lam kama manoe, ikheun lagu, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'." Geudeungoe teuk lé yah. Geutok-tok teuk pintoe. "Hai gam, bèk ka baca ayat Quran lam WC, desya keuh." Pike lé gobnyan ayat Quran. Lé aneuk miet hana deungoe kareuna su ié grum-grum teungoh manoe. Ikheun lom, "Tala'al badru alaina min saniyatil wada', wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'." Meutamah raya geutok-tok pintoe. "Hai gam, hana ka deungoe peugah nyoe? Bèk ka kheun ayat Quran lam kama manoe lam WC, desya keuh nyan." Aneuk miet hana deungoe kareuna su ié brum, ikheun lom mata nyan lom tala'al nyan sampoe habéh. Han ék geudeungoe lé, geujak teuk yah hai, meugeudobrak teuk pintoe. Gurudum, geuteublak. "Hana ka deungoe kupeugah bèk ka kheun-kheun ayat Quran lam WC, hana ka deungoe?" Geucok teuk gayong, geupèh teuk, pam, bak punggong aneuk miet, bak punggong mirah, gayong-gayong beukah. Iklik aneuk miet nyan ubé raya, brang, iklik ubé raya, sabon-sabon teungoh jai ateueh ulèe, iplueng keudéh bak mak ai. Mak ai teungoh gosok-gosok bajèe di bak ruang tamu. Geukheun lé mak, "Abang pakon?" Ka iklik aneuk miet nyan ubé raya, ka mirah muka-muka ai bak iklik. Geupoh lé ayah aneuk, ai gayong-gayong ka beukah bak punggong ka mirah hai. Lé mak ai bak kalon, alah hai ayah meutuwah, pakon ilèe gasa that ngon aneuk miet. Ka neueu jih ubeuet ilagèe nyang pane na muphom lé, keupeue geujak sabé ulèe gobnyan ngon ulèe jih. Ka keuh geucok teuk aneuk agam geumat bak jaroe, geumè teuk keudéh bak dapu, geutanyong teuk bak ayah, "Hai yah hai, boh keupeue lé droeneuh gasa-gasa that ngon aneuk miet? Neueu sampoe mirah punggong-punggong, ya ka iklik ka bunoe ka hana iem-iem, pakon lagèe nyoe gasa that?" Ijaweueb lé yah, "Ka lôn peugah meunoe hai ma bak jih, han ubé baca ayat Quran lam WC desya, ya na ideungoe." "Oh, ya baca ayat Quran lam WC. Oh, patot keuh. Tapi bak keupeue gasa-gasa that ma droeneuh ngon aneuk miet lé? Ka neueu jih bak inan pane muphom." "Kon hom hai ma, ka lôn peugah sigoe dua hai patéh pak, kupeuduek pane treb-treb bak lôn." "Alah hai yah meutuwah beuh." Ka keuh lé aneuk miet nyan. Geuseumanoe ju lé mak sigoe teuk, geumè ju keudéh, geuseugot ôk-ôk, geuboh beudak-beudak, geupeusôk bajèe-bajèe, geukheun lé mak, "Adek, besok nggak boleh baca Al-Quran di kamar mandi, berdosa kita, jangan ya." Aneuk miet nyan, "Göt mak," ka isampoe ie mata di aneuk miet nyan pih ie mata ka meutinthong, idong ka meulambong luwa jih. Bak iklik-iklik. Ka keuh dudoe lôn peusôk bajèe lé mak, lôn peuduek teuk jih nan dudoe mak i meugiat tanyong teuk bak ayah, "Hai yah hai, keunoe neujak lé siat. Putra dah gata. Keunoe lé lôn tanyong, hai. Na tadeungoe man bunoe droeneuh putra nyan surat ibaca, peue ayat ibaca?" "Hai ma hai. Jeulaih lôn deungoe bunoe jih ayat Quran ibaca, hai lôn nyoe pat lôn dong jih pat lam kama manoe, jeulaih hai kheun nyang keu peue ayat kheun. Hai kheun keu jih, 'Tala'al badru alaina min saniyatil wada', Wajaba syukru alaina, ma da'a lillahi da'. Jeulaih lôn deungoe bunoe jih empat ibaca, lôn pat lôn dong. Lé mak imeugeupéh tu ulée, alah ayah meutuwah beuh. Baroe jih watée droeneuh masa muda, watée muda-muda droeneuh lam pueb toh ilée teungeut neuh. Hai yah hai, nyan kon ayat Quran nyan. Thala'al badru alaina adalah kasidah nyang geupeugét lé kaum Ansar pat di Madinah, geupreh keudatangan kaum Muhajirin dari Makkah. Bersama Rasulullah ureuëng nyang geujak ho, geuhijrah ho Madinah, trok Madinah na ureuëng sambot, geupeugét teuh thala'al badru alaina, telah datang kepada kami sang rembulan, buleuen purnama. Meutahu teuk yah, jadi nyang keu ayat Quran, kon hai yah. Meugeuklik teuk yah, hai teuma, oh, geuklik gobnyan teuma ureuëng tuha klik. Geutanyong teuk lé mak, "Ma pakon ka neuklik droe teuh teuma?" Geujaweueb lé yah, "Hai mai, beukiban han lôn klik. Seulama 10 thon lôn seumayang, nyan sabe meubaca lam seumayang." Payah kada seumbahyang 10 thon. Igob lam seumbahyang ibaca ayat, igob nyan rot meukheun kasidah. Igob lam seumbahyang baca ayat, igob nyan rot meukheun lagu. Payah kada seumbahyang 10 thon. Nyan kisah nyata di nanggroe Mesir. Kisah nyata thon-thon 2 thon nyang ka u likot. Nyan hom lah mak. Adak takada ibadah droe teuh sidroe teuh nyang meuikat droe deungon Allah Taala. Tapi cuba tabayangkan bila seandainya ibadah nyang tanyoe peubuet han sah ibadah nyan, wab gara-gara han sah tanyoe. Contoh, sidroe wali, sidroe ayah, peunikah aneuëk dara singoh beungoh, igob nyan bunoe seupôt, ban lheueh geujak koh meupeulumoe mantong, geusok luweue mirah, luweue SD pih hana tamat-tamat igob nyan SD nyan. Jak koh meupeulumoe luweue SD nyan, dipha li hitam meukeudée lom. Lagée nyan padub-padub uroe pasék han sah nikah aneuëk. Karena la nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Han sah nikah keucuali deungon sidroe wali dan dua droe saksi nyang adé ureuëng nyan. Putra adé hana geupeubuet desya rayeuk, pula hana keukal dalam desya ubit. Teuhah aurat, oh ka han tapeugah nyan desya rayeuk, tapi nyan desya ubit. Tapi seuréng desya ubit jeuet keu desya rayeuk, itamong dalam kategori pasék. Atau coba misalnya saboh teuk hom lah, bak surah hai tanyoe meuseu na sidroe uroe nyoe aneuk agam, katanya galak keu aneuk dara, neuk meukawen. Cuman dandang meukawen tingat ilée aneuk agam nyoe, alah dandang meukawen bah pacaran ilée. Peugötlah saboh surat keu adik, lé cut bang, "Dik, apa kreh-kreh lam lampôh tubu, beurijuk palu makan boh puték. Kalaulah adik cinta padaku, kubeli baju nyang meuburék-burék katék." Tingat lé adik, "Oh ma, bang nyoe béré that nyoe sang galak geuh keu lôn nyoe. Tapi lôn nyang cewek han geubi buet ma. Nyoe payah lôn balah surat keu abang." Tuléh teuk lé cut adik, "Bang, boh pisang wak makanan cicém, boh pisang kléng makanan raja. Meunyoe meucewek bang lôn han lôn tem, tapi meunyoe meukawen bang, jeuet pakat ju ureuëng tuha." Tingat bang, "Oh ma, item berarti ngon lôn, nyoe ka ikab berarti. Raya lôn boh eumpeuen meunoe teuga italum kok bacé nyoe." Ka keuh tingat teuk cut bang, tapi dek kiban cara nyoe abang hana sapeue na sajan dek. Nyang na abang cit droe ngon Tuhan teuk. Péng hana, harta tan, keuluwarga pih han, kiban cara nyoe dek, peugötlah seubuah surat supaya adik mengerti. Jak abang, tuléhlah surat keu adik. Dek, aneuk batée peuék lam becak. Trok keudeh u Peureulak, tatulak keudeh u Langsa. Nyang bék talakée dek, cit méuh ngon pirak. Meunyoe tanoh cak, jeuet mé raga-raga. Rupanya abang hana péng, tanoh cak pakat ba. Tingat teuk cut adik, "Oh hana can bang, tanoh cak kubuet inan nyoe pat dum." Ka keuh bak peugöt-peugöt, bak peugöt-peugöt, bak peugöt-peugöt, akhirnya lé abang meusalah teuk kirém pantôn. Pantôn nyoe teubetulan hana lé umu kurôm tuléh rot SMS. Tuléh teuk, "Dek, bungong mancang keumong cot uroe. Óh seupôt uroe keumang bungong pih. Teungoh lôn sayang adek lôn sidroe, teungoh lôn pujoe ka ilhab tungki." Rupanya ka salah, oh ka paloe ka salah kirém pantôn. Keupeue roh kirém pantôn nyoe? Ka gura. Han jihapôh lé, ka na meukirém rot SMS. Meunyoe rot WA jeuet keu hapôh. Ibaca teuk lé cut adik, "Oh ma, bang seb brat gasa droeneuh keu lôn. Rupanya lagée nyoe droeneuh keu lôn, preh nyoe lôn balah. Rupanya brok that kai droeneuh, teuga neujak kheun lôn tungkiek." Balah teuk lé adik, hana panyang-panyang lé. Pantôn ka beungéh. "Bang, boh geulima peugöt rujak, neujak lét ma, neujak." Ka karu hubungan nyoe, tingat abang nyoe cit tok gara-gara droe ku nyoe hana mampu rhom kirém-kirém pantôn nyoe. Ka keuh akhirnya ka lagée nyang keujadian, peugöt-peugöt teuk lom hubungan, peugöt, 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 ka göt lom. Akhirnya meujanji, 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 Ka meuceuléwék lah ilée. Teungoh meuceuléwék, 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 jak keunoe, jak keudeh, meurumpok inoe, meurumpok ideh, that-that ujong-ujong kai meucokoloh. Gara-gara meuceuléwék phon, meuceuléwék, meuceuléwék, bak ujong kai meucokoloh. Iteumé teuk lé ureuëng. Ureuëng agam, "Hai, hai, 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 nyoe peue bak kah? Nyoe ka kaduek-duek dua ka meukhuluah putra nyoe. Ka lheueh ka meukawen." Ijaweueb, "Ih, kamoe karab." "Hai, kon karab tanyoe ka lheueh peugolom." "Ih, karab kamoe, Abang." "Hai, ka lheueh peugolom." "Golom, Bang, peue ka tapeulaku gata mandua?" "Cok mandua, peuék cu meulasah. Kubuet meulasah, peukawen." Cukup mangat ureuëng agam. Nyang meulaba ureuëng agam. Padahai neupeugah lé Rasulullah kiban, neupeugah lé Allah keu Rasulullah, neupeugah lé Allah kiban, "Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah." Bila seandainya engkau mendapatkan seorang perempuan melakukan perkara yang diharamkan Allah, ambil perempuan itu, cambuk 100 kali, lalu asingkan ke tempat yang tiada berpenghuni. Bila seandainya engkau mendapatkan seorang laki-laki belum menikah, kedapatan melakukan perkara yang diharamkan Allah, ambil laki-laki itu, cambuk 100 kali, lalu asingkan ke tempat yang tiada berpenghuni. Bék tacok awak nyoe mandua, tapeuduek bak saboh teumpat, pakon takot dimeusyokoloh lom. Cok sidroe perempuan, naudzubillah, telah melakukan perbuatan yang diharamkan Allah, neuyue lé Allah, seupot 100 goe, asingkan bak teumpat nyang hana manusia. Meunan cit si agam, cok si agam nyoe gohlom meunikah jih. Cambuk 100 kali, peuduek bak teumpat nyang hana manusia, nak jeuet keu peulajaran bagi awaknyan mandua seulama padub-padub thon inan. Bék cok awak nyoe dua, peuduek bak saboh teumpat nyang keu takoi meusyokoloh lom. Meunan neuyue lé Allah Taala. Mantong Teungku, uroe nyoe han tateuoh cok huköm beurangkaho, Teungku. Salah saboh jih cara mungken peuék meulasah ka keuh peukawen, nyan hom lah, mungken hana cara laén, ka keuh lah, apa boleh buat. Tapi nyang jeuet keu masalah jih kon éh nan. Keutika singoh saboh saat dari hubungan geulap awaknyan, lahé lah aneuëk dara. Rayeuk nibak siuroe keu uroe keu uroe, rayeuk laju-laju aneuëk dara nyan. Tiba-tiba keubeutulan cantik ih lom. Trok aneuëk agam laén, galak keu aneuëk dara nyoe. Ka keuh lah kareuna masa ka trok, pucuk dicinta ulam pun tiba. Awak nyoe ka raya mandua dan ka dewasa. Panggil lah, jok surat, pajan jak u rumoh dan sebagainya, kamoe siap preh. Ka keuh trok lah aneuëk agam beserta keuluwarga jak u rumoh jak meuminang. Ka keuh ka lheueh meuminang, tentukan pajan jadwal untuk menikah. Ketika menikah, trok lah aneuëk agam nyang laén lé ayah jih bunoe. Meurasa gengsi lah masa aneuëk dara phon tayue peunikah bak gob. Masa aneuëk teuh phon-phon langsong tawakilkan bak gob, gengsi lah. Mangat tapeunikah keudroe lah ilée, masa phon kon ka tajok bak gob. Ka keuh bék hana mangat lé ayah, peunikah teuk, padahai nyang peunikah nyoe kon aneuëk geuh, tapi aneuëk gob. Kareuna aneuëk lahé di luwa nikah. Ka keuh pada saat nyan undang teuk, "Oh, gata nyang menjadi calon dara barô, linto barô dari aneuëk lôn, nyan keunoe aneuëk meutuwah, calon meulintée lôn, keunoe aneuëk. Ka siap meunikah?" "Ka, Bapak." "Insya Allah siap, Pak." "Ka peue jih ka siap, peue lom, pane na payah tanyong lom." Ka keuh mumat di jaroe, "Baik, meunyoe meunan kunikahkan gadisku kepadamu dengan segenggam emas dan setumpuk mutiara dibayar kredit." Mumat jaroe, mumat jaroe, hingga pada saat nyan kiban saksi, kiban ketua tua, ureuëng tua-tua dum sah, sah, Teungku, alhamdulillah, sah, barakallahu lakuma wa jama'a bainahuma. Oh, doa macam-macam, macam-macam dum. Rupanya na ureuëng teupeu ikheun, "Hai bang, nyoe kon aneuëk droeneuh, keupeue neujak peunikah lé droeneuh?" "Hai, kiban kon aneuëk lôn gata lé, lôn peurayeuk lé lôn dari bayi sampoe ka raya, kiban kon aneuëk lôn?" "Hai bang, nyoe kon aneuëk droeneuh." "Pakon kon aneuëk lôn? Ka lheueh lôn jak tes DNA, lôn jak cek darah jih sama ngon darah lôn, i ho peneng lôn jak. Kiban kon aneuëk lôn?" "Hai bang, hana beurlaku cek darah, hana beurlaku DNA nyan lam agama. Nyang beurlaku lam agama adalah akad nikah. Nyoe kon aneuëk droeneuh, dan jih kon yah hai keu droeneuh, peue cit yah jregen." "Hai, tapi nyoe aneuëk lôn, kiban kon aneuëk lôn lé, ka eu kon hi lôn, ôk-ôk ilagée lôn, warna kulét lagée lôn, adak sifat, sifat ilagée sifat lôn, kiban kon aneuëk lôn?" Hai bang, nyoe kon aneuk droeneuh. Pakon keu aneuk lôn? Karena aneuk droeneuh coblos sebelum pemilu. Oh, rupanya pat lagoe ka boco. Cuman karena hana soe peugah-peugah, han teujeuet peugah-peugah. Hei, pernikahan ka di hadapan mata, ka keuh ureueng iem mantong. Peunikah ti lé gobnyan, lôn peunikah syedara lôn keupada gata deungon mahar seukian, seukian, seukian. Sah, sah, hana soe teupeue, sah, meuangguk-angguk, meuangguk-angguk. Peugöt pesta, peugöt tenda meutujoh-tujoh boh, meulapan boh, sie leumo meulhèe-lhèe boh, meutujoh-tujoh boh, undang tokoh, undang peujabat, undang ureueng-ureueng besar, ureueng-ureueng terhormat, hadiri pesta pernikahan. Nyang geutanyoe peugöt nyan memang lahé jih, zahirnya adalah pesta pernikahan, tetapi hakikatnya nyang tanyoe peugöt adalah pesta perzinaan secara terhormat. Makanya na brat bahaya mak hana ileumèe agama. Na brat bahaya, cukup bahaya meunyoe hana ileumèe agama. Maka neupeugah lé Rasulullah, "La taqumus sa'ah," han akan terjadi kiamat sigohlom donya nyoe peunoh deungon aneuk-aneuk zina, baik zina terhormat atau zina yang secara terang-terangan. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Maka deungon tabeuet tatuntut ileumèe agama, tanda tanyoe tasayang keupada Rasulullah. Setidaknya agama nyang neuba lé Rasulullah han gadôh begitu cepat inoe donya. Ketika gadôh-gadôh ulama meuninggai neuwoe bak Allah, nam saréng bacut sapat lam dada geutanyoe mak, lam dada geutanyoe abang, lam dada geutanyoe aneuk-aneuk nyang meutuwah nyang dirahmati Allah. Maka deungon tajak beuet nyoe sama deungon tamita ridha Allah. Deungon tajak beuet tamita ridha Allah, kareuna bak Allah tanyoe gisa. Tameuudép beumeutuwah, kareuna bak Allah tanyoe gisa. Bèk tapeulalè droe ngon donya. Bèk sibok tanyoe mita donya. Sibuk mencari dunia, tahu-tahu meninggal dunia. Lalè bak mita-mita donya, thèe-thèe droe teuh ka meuninggal dunia. Maka bèk sibok that deungon donya, tasempatkan watèe untuk taibadah. Karena tamita ileumèe adalah ibadah. Tamita ileumèe sama dengan tamita ridha Allah. Keunan keu lé ureueng kheun, "Beudôh hai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Tameuudép beumeutuwah, nibak Allah tanyoe gisa. Beudôh hai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita. Tameuudép beumeutuwah, nibak Allah tanyoe gisa. Tameuudép beuna ileumèe, nak jroh akhé tuboh mulia, bèk tapeulalè droe ngon piasan donya. Beudôh hai adoe meutuwah, ridha Allah tanyoe mita." Lom mak. Lom. Pakon han glak-glak ni lé? Ka keuh ata ka tapeutabah. Ladôm ureueng geuthat laloe, peulalè droe bak buet donya, hana geuthèe-thèe siuroe, malaikat toe cabot nyawa. Ladôm ureueng nyang na ingat, kan seulamat dari donya, ada até meukeumat, glah mudarat dari papa. Hôi बेचे पहली बार हमने राज़ ये जाना, मोहब्बत में कोई आशिक जो बन जाता है दीवाना। Na muphom lé? Hana. Lôn tuan pih hana muphom. Ata ureueng tanyoe meunyoe ka keunong lagu India, nyang muda-muda tahu, nyang tuha-tuha pansan. Nyang ban mangat lagu India. Tapi nyang peureulèe tanyoe kon lagu India nyan. Nyang peureulèe isi bahasa Aceh meunoe putra, tamita ridha Allah salah satunya dengan jalan tajak beuet mak. Beuna tajak beuet, tatuntut ileumèe Allah. Uroe nyoe geutanyoe bahkan jangan tan tajak beuet, kadang-kadang meuseumbahyang han meurumpok. Nyoe nyang cukup tasayangkan. Pak, lôn kalon-kalon hana deuh-deuh goe jamaah u masjid, u meulasah. Ho neuh droeneuh hana deuh-deuh, alah hai meutuwah hai. Alah hai adoe meutuwah, kon ka teuoh lôn. Kiban sibok lôn, bak lôn jak mita raseuki sibok. Beungoh kadang-kadang lôn jak aneuk gohlom meujaga pih. Kadang-kadang bak lôn woe aneuk ka iéh lom saré, sibok lôn mita raseuki. Pane meuteumé seumbahyang jamaah. Hai kak, Kana tapeugah pengajian tanyoe setiap malam Minggu, malam Jumat dan malam-malam nyang laén, lôn kalon hantom deuh-deuh lagoe hôi droeneuh. Alah hai dong, ka teuoh kiban sibok lôn. Sibok hana abéh-abéh, buet hana lheueh-lheueh. Ka lheueh ka eu lé gata, peue kupeugah teuma lom, han meurumpok jak ibadah, han meurumpok peubeutôi ibadah, wab gara-gara sibok mita raseuki. Meunyoe lagée nyan cara tamita raseuki, berarti sama dengan han jadeh tamong syeuruga, wab gara-gara sibok mita raseuki. Pakon han jadeh seulamat daripada neuraka, wab gara-gara sibok mita raseuki. Meunyoe lagée nyan berarti raseuki nyan tukang bahue tanyoe dalam neuraka, kaum mak, kaum ayah. Memang hék uroe nyoe untuk taibadah, hék. Han saba geutanyoe, hék that tapeutheun droe dalam ibadah, bahkan coba takalon mantong 4 menit tanyoe tarukuk kepada Allah. Tasujud, tarukuk 4 menit kepada Allah, kuweuet lam rueng teuh. Kuweuet lam teuôt teuh, kon nyan mak. Tapi coba takalon saudara tanyoe keu na nyang geurukuk lam blang. Keu na nyang geurukuk lam blang nyan. Poh 8 geurukuk, poh 12 hana piôh-piôh. Poh 8 geurukuk, poh 12 keudeh teungoh sigoe, hana abéh rukuk uroe nyoe sambong rukuk singoh. Hana abéh rukuk singoh sambong rukuk lusa, nyang rukuk lam blang babeh. Tapi pakon rukuk kepada Allah 4 menit kuweuet lam rueng teuh, kuweuet lam teuôt teuh, memang lagée nyan jih mak. Jalan menuju syurga harus talalui jalan yang tidak diinginkan oleh hawa nafsu geutanyoe. Tapi jalan menuju neraka cit memang tempat yang kira-kira inan hawa nafsu geutanyoe nyaman, tenang, hana taseumbahyang, taduek keudroe teumeugreb-meugreb bak pueb lagée burông inan. Meugreb lewat laju mangat keudeh taduek. Nyan keuh nyan jalan menuju neraka. Han saba jadi ureuëng dalam ibadah. Bahkan kan coba takalon leubeh-leubeh lom ya dalam taraweh. Meunyoe na teungku geubaca doa, geubaca ayat panyang-panyang laju takomen likot, "Hai teungku, bèk panyang-panyang that baca ayat, hai theun lé teuôt." Teungku, lé neubaca ayat, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Amin. Teungku, ayat nyang keudua neubaca aju teungku kan. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar aju teungku, bèk teuntèe that. Ka kuweuet teuh hai tatheun. Bahkan meunyoe na teungku geubaca ayat, geubaca doa, panyang keudeh, ubena Allahumma, Allahumma, geuborong mandum lé teungku. Itanyoe likot ka takheun, "Hai teungku, ya Allah, teuh bèk jai that baca doa." Hai upike meunyoe droeneuh baca sabé dua boh beubungkôh barô abéh. Sang nyan trok bak ponte tangen lakée bak Allah. Han ék tasaba lam ibadah. Han ék taduek teunang siat dalam ibadah. Cit memang al-jannatu huffat bimakarih. Jalan tamong syurga memang harus talalui jalan yang tidak diinginkan oleh hawa nafsu geutanyoe. Tapi jalan menuju neraka, cit memang di mana yang kira-kira hawa nafsu tanyoe tenang, nyaman, mangat inan, itulah jalan menuju neraka. Maka kaum mak, kaum ayah yang dirahmati Allah, tuntut ilmu agama, nak sah ibadat. Kemudian bagi geutanyoe nyang abang-abang, nyang agam-agam, penting that ilmu agama nak sah ibadat. Karena wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, amaluhu mardudatun la tuqbalu. Soe mantong nyang peubuet ibadah kon berdasarkan ilmu pengetahuan, ikut-ikut gob, hana mau tahu hom, rukuk gob, rukuk tanyoe, sujud gob, sujud tanyoe. Amaluhu mardudatun la tuqbalu. Han geuteurimong amai tanyoe karena kon berdasarkan ilmu agama, tapi berdasarkan taikut-ikut gob, bèk hana mangat taseumayang. Han geutueng ibadah geutanyoe lé Allah. Leubeh-leubeh lom geutanyoe nyang abang, geutanyoe peureulée tapike, nyang peureulée na meurunoe masalah taharah ilée phon. Karena cukup le geutanyoe nyang muda-muda tapakek luweue li. Ketika tapakek luweue li, maaf cakap, watée teutoh iek siradong. I luweue li paleng jeuet tasilak i jiéh bak beutéh. Lheueh tasilak kadang-kadang bak tapeutreun lom putôh bulée-bulée pha ubena. Tatoh seumayang tadong teuk siradong, pasti ipe peurcikan nyan di ateueh siluweue geutanyoe karena watée tatoh iek di ateueh beunda nyang keuras. Han neupatéh coba sigoe, maaf cakap, watée neutoh iek neucok ceureumen neupeuduek i likot barang 2 meter. Neucok ceureumen u likot neupeuduek, bék neupeuduek ukeue, deuh si John. Pakon treb that toh ié tu, oh, rupanya si John ka deuh. Neucok ceureumen neupeuduek 2 meter u likot, neutoh teuk iek, pasti ipe peurcikan iek nyan di ateueh ceureumen. Meunyoe ateueh ceureumen ipe peurcikan iek, maka leubeh aula ateueh luweue geutanyoe, pasti ipe peurcikan najis nyan. Han ipo watée tatoh, pasti ipo watée tarah. Kadang-kadang cit pasti ipo watée teungoh tatoh karena meusén tanyoe na ladôm cukup teuga tembakan, tung, meuruhueng keramik. Pasti ipo di ateueh siluweue. Taseumbahyang tanyoe najih meukeumat bak siluweue. Makanya neupeugah lé Rasulullah dalam satu hadis, "Ittaqul baula, fa innal ammatal adzabil qabri minhu." Hai aneuk agam-agam dum, hai para nyang agam-agam, beuhati-hati that gata tatoh iék. Karena cukup jai azab kubu nyang lôn saksikan, neupeugah lé Rasulullah, wab gara-gara hana gét dijaga iék. Makanya beuhati-hati geutanyoe nyang agam. Makanya neupeugah watée tatoh iék, neupeugah adak dalam kitab geuyue beurdeuhem. Geuyue istibra watée ka lheueh tatoh iék. Beurdeuhem na lhée mi. Nyoe salah peuet lhée. Beurdeuhem na lhée. Nyang peurtama, beurdeuhem rot rukueng. Nyang keudua, beurdeuhem rot dada. Nyang keulhée, deuhem rot pruet. Nyang neuyue, nyang kheueh beurdeuhem rot pruet. Watée lheueh tatoh iék, tabeurdeuhem rot pruet. Lagée nyan, mak. Ci neutés sigoe? Ah, lagée nyan. Maka watée lheueh tatoh iék geuyue beurdeuhem, supaya keuncing nyang na dalam kantong keumeh tanyoe abéh. Dan yue teukan lom ie miyueb, neupeugah bacut, watée tateukan, iteubiet lom keuncing nyan. Makanya beuhati-hati, trok bak toh iék mantong beugét geuyue jaga. Cukup jai azab kubu neukalon lé Rasulullah, wab gara-gara hana gét ijaga iék. Seumbahyang na najih sajan, huköm seumbahyang hareuem, karena han sah, sama dengan hana wudhu nyan, han sah nyan. Maka oleh karena demikian, payah tajaga beugét-gét. Maka meunyoe hana tajak beuet, han akan pasti ék tajaga ata nyan deungon gét. Maka peunteng that iéleumé agama, mak. Teungku, tapi lôn ka tuha paki, Teungku. Ék até lom lôn jak beuet. Hana istilah teulat. Leubeh gét teulat daripada hana sama sekali. Leubeh gét teulat, bah keudeh teulat. Leubeh-leubeh lom iéleumé agama nyoe mulia. Han sama lagée iéleumé donya. Iéleumé donya dibatasi oleh umu dan waktu. Iéleumé akhirat mulia. Itanyoe misalnya umu ka 60, Abu, igoe teuh ka lagée agon, tinggai wie ngon uneun teuk, dua aneuk teuk, laén ka abéh. Tajak teuk bak gurée, "Teungku, aci Teungku simak siat Fatihah lôn, na beutôi ka Teungku?" Han neutulak, pasti neupeurunoe. "Teungku, lôn ragu-ragu nyoe bak masalah tasyahud. Ci Teungku simak siat, na beutôi ka?" Han geutulak, pasti geupeurunoe. Karena iéleumé Allah mulia that. Adak bu umu teuka 60, 70, Teungku nyang peurunoe adalah ureuëng muda, han geutulak, pasti neupeurunoe. Neuduek keunoe Abu, meunyoe han jeuet malam nyoe Abu, malam singoh lôn peungon lom. Malam singoh han jeuet Abu, sampai pajan pun Abu, lôn peungon droeneuh sampai jeuet. Meunyoe kon awai maté droeneuh, awai maté lôn. Lôn peungon droeneuh Teungku. Tapi meunyoe iéleumé donya han lagée nyan. Iéleumé donya tanyoe meuseumeu na 60. Meutajak teuh bak meusikula TK. Takheun bak ibu TK, "Ibu, uma lôn kalon ibu awak nyoe simangat, ék-ék ayôn, ék-ék jeungkat-jeungkit, lôk-lôk lam puet keudroe, lôk blaih noe teubiet blaih deh, ibu neupeurôh lôn sidroe lam daftar mahasiswa jeuet." Geukheun lé ibu TK, "Oh, gét, Pak, antamong ju droeneuh keunoe nak kuak woe lôn." Hai tuwöng teuh umu ka lanjut. Tapi meunyoe iéleumé agama, adak beutuha that, neupeurunoe lé gurée, han akan neutulak geutanyoe. Makanya mak, peunteng that iéleumé agama. Hana istilah teulat. Leubeh gét teulat daripada hana sama sekali. Jak meurunoe iéleumé agama, pakat gurée-gurée inoe bak teumpat ramé gurée. Teungku ramé gurée kiban cara tabeuet teungku ramé gurée, bak teungku nyoe tapakat beuet iéleumé fikah. Bak teungku nyoe di malam pulen tapakat beuet iéleumé tasawuf. Bak teungku nyang seulanjutnya tapakat beuet iéleumé tauhid. Mandum-mandum teungku tateumé beuet. Ikamoe nyang peurempuan kiban teungku pakat beuet teungku-teungku nyang inong, pakat umi-umi meuhan teujeuet beuet bak teungku nyang agam. Nyang muda-muda pula lagée nyan, aneuk-aneuk miet pula tajok jih peundidikan-peundidikan agama nyang jroh, i rumoh juga tapeurunoe jih akhlak, tapeurunoe jih bagaimana cara diadab keu gurée, gurée i rumoh beuet geupeurunoe kiban cara jih na adab keu mak. Mak i rumoh peurunoe aneuk kiban cara nak diadab keu gurée. Keutika aneuk nyoe mandua tadorong, mak tadorong jih beuakhlak keu gurée, gurée geudorong jih beuakhlak keu mak, aneuk nyoe insya Allah mandua berbakti, karena mandua na soe peurunoe. Maka peunteng tajaga tanyoe mak. Maka watée tapeugét acara maulid, bék tanyoe seubatas tadeungoe ceurita Rasulullah mantong, kon dalam artian hanjeuet deungoe ceurita, kon. Silahkan tadeungoe ceurita Rasulullah, leubeh-leubeh lom nyan Nabi geutanyoe, pang ulée sigala alam, silahkan. Tapi bék tanyoe tacok keuseumpatan tapeugét acara maulid seakan-akan sebuah hiburan, geulantoe tapudeb TV, geulantoe tapudeb video filem Rasulullah, tadeungoe seujarah mantong, bék meumada éh nan. Tapi watée lam tapeugét acara maulid, ka tadeungoe seudikit banyaknya riwayat Nabi mantong mubiôk, keu sah acara ka jeuet. I luwa nyan langsong tapeugah peue atra nyang peureulée keu agama geutanyoe. Kareuna pajan lom tapeusapat ureuëng untuk geudeungoe naseuhat meunyoe kon teungoh lagée nyoe. Maaf cakap, manusia neupeugah pada saát masa akhé ka seumaken jiôh deungon ibadah. Adak peubuet ibadah ka meukarat-karat, cuba neukalon uroe Jumat. Uroe Jumat meukarat-karat ureuëng jak u masjid, bak peue meukarat, bak woe. Jak u masjid teulat, óh watée woe, nyang keu nyang paleng teulat nyan nyang paleng bagaih woe. Meukarat-karat lam masjid, seuakan-akan nyoe kon teumpat geutanyoe inoe. Hana paih inoe, teumpat geutanyoe kon inoe, sang idéh luwa. Lheueh jak meukarat-karat ho jak duek keudéh bak keudée tajak duek. Padahai sigoe Jumat sigoe tajak u masjid, adak meudéh kheun tapeutreb meusiat teuk. Sigoe Jumat sigoe tasaweue masjid, adak meudéh taduek iktikaf peutreb siat teuk. Nyoe hana, meukarat-karat trok u masjid, seuakan-akan nyoe kon teumpat geutanyoe. Bahkan watée kosong saf ikeue nyoe gob tatulak. Bang, ha, droe, tamong droeneuh keue, Bang. Pakon hai droeneuh, bék lôn hana paih that, toe that syeuruga ikeue, lôn bah inoe toe neuraka meudan gaji. Keupeue gob tatulak ukeue? Han taék droe teuh ukeue. Nyoe lah hadirin sidang jamaah Jumat, ka Jumat. Ka salah gara-gara tapeugah masalah Jumat, teuh ka meukeun sidang jamaah Jumat. Nyoe lah hadirin kaum mak kaum ayah nyang dirahmati Allah. Keutika donya ka toe deungon kiamat, ibadah nyoe ka mulai bacut-bacut, atret-atret u likot dari manusia. Maka mak, salah saboh lôn tuan peugah meunoe, cinta keupada Rasulullah tajak beuet lé. Meunyoe hana tatuntut iéleumé, dosa teuma. Bahkan neupeugah lé Rasulullah, "Tarkut ta'allumi kabiratun." Tinggai beuet adalah dosa besar. Teungku, mantong-tong ilée dosa besar, Teungku. Dosa besar yang pertama adalah musyrik kepada Allah. Dosa besar hana ampun. "Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah Taala hana peuampon dosa syirik, tapi Allah neupeuampon dosa nyang iyup syirik nyan, tapi bagi ureuëng nyang keuheundak lé Allah. Teungku, man dosa besar nyang keudua peue atra, Teungku? Dosa besar nyang keudua adalah meninggalkan sembahyang. Mak, ayah, lam tanyoe taudeb nyoe beuna taseumbahyang. Bék sagai-sagai hana taseumbahyang. Ureuëng hana seumbahyang cukup brat hina. Bak masa Rasulullah pernah ureuëng watée meuninggai hana geuseumbahyang, jeuet keu bui watée meuninggai. Bahkan pernah neupeugah lé Rasulullah, na sidroe ureuëng ijak meunazar bak Nabi, ijak meunazar bak Allah, hingga iceurita bak Nabi, "Ya Rasulullah, aneuëk agam lôn sakét. Lôn jak bak dokto hana ubat keu jih. Lôn jak tabib, rata tabib lôn jak, rata dukon lôn jak mita ubat, hana ubat keu jih, ya Rasul. Akhirnya lôn meunazar bak Allah, ya Allah, meunyoe puléh si agam lôn singoh, lôn seumanoe jih ngon iék bui tuha." Teukeujot Rasulullah, "Pakon meunan gata meunazar?" "Hana lôn oh peugét lé, ya Rasul." Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe ka lheueh tameunazar, maka tunai. Singoh bék beurangkat ho meunazar lagée nyan." Ka kheueh lé ureuëng agam nyan beurangkat keudeh u Taif, daerah Saudi. Trok keudeh nyak seutôt lah bui. Neuseutôt bui trok keudeh meurumpok bui muda. Hai dubna muda, barô geulah lhée SMA. Geumé di keudeh neutanyong, "Ya Rasulullah, ilôn pat ka meurumpok bui, tapi nyoe muda that mantong. Pakri ék jeuet?" "Han jeuet. Gata tameunazar deungon iék bui tuha, jak seutôt bui tuha." Jak lom keudeh u Taif, jak seutôt bui tuha. Meurumpok bui tuha, trok u rumoh neupeugah, ié bui nyan hana itoh-toh iék. Itoh ék sabe-sabe, ék sabe-sabe. Neutanyong bak Rasul, "Ya Rasulullah, kiban cara nyoe lôn meurumpok jih bui phon muda, hana jeuet keu buet. Nyoe nyang keudua ka meurumpok bui tuha, ié bui tuha nyoe pih hana itoh-toh iék, kiban cara nyoe?" Neukheun lé Rasulullah, "Beudôh gata bék susah-susah that. Meunyoe ka hana lé cara, gata tajak bak saboh rumoh. Rumoh po pulan nyan, neupeugah lam rumoh na ureuëng nyang hana seumbahyang di dalam. Eunteuk watée ka ujeuen, taseudiakan saboh teumpat, tajak theun ié bak seurayueng. Ié nyang tijôh dari seurayueng keunan dalam teumpat beujana nyan sama meunajih jih lagée meunajih iék bui tuha." Nyoe dum hina tanyoe hana seumbahyang. Makanya meunyoe lam rumoh, maaf cakap, na ayah hana seumbahyang, ayah bui. Ka nyoe mak, lé na gata lé. Ha, na, ka lagée garéh droe kan. Makanya meunyoe lam saboh rumoh na ureuëng hana seumbahyang, na ayah hana seumbahyang, ayah bui. Mak pih hana seumbahyang, dua boh bui. Man saboh rumoh hana seumbahyang, umpung bui. Makanya cukup hina tanyoe hana seumbahyang. Cukup hina hana seumbahyang. Bahkan dalam syariat tanyoe mak, nyoe lôn peugah ju peunteng that seumbahyang, karena bak masa akhé meunoe ureuëng cukup ipeuenteng seumbahyang. Nyoe deungoe beugét masalah seumbahyang. Dalam agama tanyoe na syariat geuyue tayamum. Putra tayamum, wudhu darurat ketika hana ié. Dalam artian putra, adak hana ié seumbahyang wajéb peubuet. Hana cerita jeuet tinggai seumbahyang keucuali maté. Meunyoe ka maté, barô jeuet piôh. Hai, ka jeuet piôh, gata ka maté. Nyan pih barô wajéb ateueh gob geutanyoe. Dalam syariat na geupeuwajéb, na geuyue lakukan tayamum, artinya berwudhu dengan tanoh watée hana ié. Atau na ié, ié nyan sedikit, seb untuk tajieb sagai, atau seb untuk tabi binatang nyang dihormatkan. Nyan ié nyang dit nyan bék pakai untuk wudhu. Kiban cit ié nyan jieb keudroe atau bi keu binatang nyang dihormatkan. Meulôn kiban teungku, droeneuh berwudhu dengan tanoh. Artinya tayamum, teupuk sigoe bak muka, teupuk sigoe teuk bak jaroe, wie dan uneun. Seumayang laju. Jadi han geubi pakai ié pertama gara-gara untuk tajieb keudroe teuh sagai ubé seb keudroe teuh. Nyang keudua gara-gara neuk tabi keu binatang muhtaram, binatang nyang dihormatkan. Keluar dengan kata-kata binatang muhtaram, binatang yang dihormatkan, makhluk yang dihormatkan. Pertama putra, kafir. Nyang keudua, kafir zimmi, nyang phon kafir harbi, nyang keudua kafir zimmi, nyang keulhée baru tarikus salah, ureuëng nyang tinggai seumayang. Nyang keupeuet baru asée, nyang keulimong bui. Coba tanyoe kalon. Geupeuduek ureuëng tinggai seumayang bak nombor lhée hina. Nyang paleng sa hina berarti kafir harbi, kafir nyang wajéb taprang. Nyang keudua kafir, kafir nyang han jeuet taprang, nyang ka aman dalam nanggroe geutanyoe. Nyang keulhée hina adalah ureuëng tinggai seumbahyang. Nyang keupeuet baru asée dan bui. Makanya meunyoe hana taseumbahyang mak ayah, meusaboh asée hana yum teuh. Makanya meunyoe na ureuëng hana geuseumbahyang, geujak lakée ié nyan meusibanyoe, "Pak, neubi ié keu lôn waneuk." "Teungku, na ureuëng lakée ié nyoe pat bak lôn, ié dit nyoe, Teungku. Ék jeuet lôn bi keu gobnyan?" "Han jeuet bi keu jih, hana seumbahyang." "Hai Teungku, tapi ka grah hi paki." "Beugrah hi that, han jeuet bi keu jih. Hana seumbahyang jih." "Hai Teungku, tapi sebat ka grah hi ka teusét lidah-lidah paki Teungku, beuteusut lubo-lubo, jeuet han jeuet bi keu jih. Hana seumbahyang jih." Nyoe ban hina ureuëng hana seumbahyang. Maka kaum mak kaum ayah yang dirahmati Allah, cinta kepada Rasulullah nyan tajaga seumbahyang beugét. Ka, dosa rayeuk selanjutnya putra, pertama syirik, yang kedua tinggai sembahyang secara sengaja, yang keulhée membunuh, yang keupeuet berzina, yang keulimong mabuk-mabukan berjudi, yang keselanjutnya tinggai beuet. Dan alangkah leubeh cocok tapeuduek tinggai beuet nyoe bak nomor sa mak. Pakon meunan Teungku? Tatanyong jinoe, "Bang, Teungku, pakon Teungku sidroe-droe ureuëng imeujudi, imeuzina, ipajoh riba? Peue hai teupeue nyan dosa Teungku?" "Iteupeue, Bang." "Man pakon ilakukan Teungku?" "Hana beuet." "Teungku, man pakon ureuëng nyan Teungku tijeuet berzina, han geuteupeue nyan dosa kok rayeuk?" "Geuteupeue nyan, Bang." "Pakon geujeuet lakukan man Teungku?" "Hana beuet." "Hai Teungku, man pakon gobnyan geutijeuet tinggai seumbahyang Teungku, peue han geuteupeue seumbahyang nyan wajéb? Cukup rayeuk pahala, cukup rayeuk dosa meunyo hana tapeubuet seumbahyang, peue han geuteupeue Teungku?" "Geuteupeue, Bang." "Pakon geulakukan man Teungku?" "Hana beuet." "Teungku, man pakon gét nyan sampai musyrik? Pakon sampai kufur kepada Allah Teungku? Peue han geuteupeue kufur nyan cukup raya desya, murtad nyan cukup raya desya, peue han geuteupeue?" "Geuteupeue, Bang." "Man pakon geulakukan Teungku?" "Hana beuet." Rupanya gara-gara hana beuet mandum dosa rayeuk meuteumé lakukan. Naudzubillah summa naudzubillah. Makanya beuna tajak beuet mak. Nak jiôh ubena buet-buet desya, salah satunya putra jinoe nyang ka umum, ka jeuet keu umum bala pih takheun putra riba. Na inoe mak. Utang péng, maaf, dalam gampông. Mutang péng seukian, óh bayeue beuleubeh, riba. Na inoe? Na inoe? Pajoh aju beuleu. Na talôb lam neuraka mandum-mandum singoh. Pinah nyan ata-ata nyan, hana payah lagée nyan. Teukeudi neuk tapakée itanyoe, misalnya omset gampông kiban cara, tamita iéleumé bak gurée. Bék seucara terang-terangan péng ngon péng, péng lawan ngon péng, riba. Peupok péng ngon péng, riba. Barô han riba péng ngon barang. Kiban cara Teungku hana payah lôn peugah habéh malam nyoe, na neutem jak beuet. Meunyoe neupeupok péng ngon péng, riba. Dubna Allah neuancam ureuëng riba, bahkan neupeugah dalam Al-Qur'an, "Alladzina ya'kulunar riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbatuhu syaitanu minal mas." Ureuëng nyang pajoh riba lam donya, hana bangkét singoh gobnyan uroe kiamat keucuali watée bangkét singoh, ureuëng nyan lagée keurasukan syaitan, masruq. Oh, pungo. Makanya bék lé roh ata-ata meunan. Kaseb nyan. Oh, Teungku, maneuk tapakée kiban dana ka na tajak bak gurée ata meurumpok kiban cara nak jeuet tapakée ata nyan. Bék seumata-mata péng langsong pakée, nyan keuh jeuet beuna iéleumé agama. Meunyoe hana iéleumé agama, anco reulée binasa udeb geutanyoe mak. Beuet jaroe mak, tameulakée bak Allah Taala, seumoga Allah turunkan beurkah keupada geutanyoe dan keupada ahli-ahli nyang na dalam gampông geutanyoe. Seumoga gampông geutanyoe beujiôh daripada mara bahaya, beuneupeutô deungon rahmat Allah, dan seumoga aman dan seujahteura hingga tawoe bak Allah. Sigohlom tanyoe woe, mari tabeuet jaroe untuk tameudoa, taharab keubeurkahan daripada Allah.